ЯлхолгӀа корта. Аьхкенан чиллано доттуш дара дуьне. Мархана цхьа сиз доцуш цӀеначу стигалара, хӀумманно а еш дуьхьало йоцуш, луьстачу тулгӀенашца керташ охьаӀенара сийначу цӀарах богучу маьлхан йовхо. ДаӀа са доцуш, куьрга бертахь санна, екъа бурко лаьттара Ӏуьйранна дуьйна. Ураман некъашца дӀасадолуш гуш адам дацара. Ур-атталла декаш олхазар а, Ӏаьхаш бежна а ца хезара. Еккъа цхьа эхь доцу котамаш яра, маьӀ-маьӀӀехь ченаш ира юьйцуш хьийзаш, наггахь малонца екар а оьккхуьйтуш. Дитташ, Ӏаьнарцинца кхетаза хан яьлла, набаро къевлча санна, цхьа миска дӀалаьттара, малделла гаьннаш генна лаьтта а кховдийна. Коре стом кӀади а тоьхна, чохь мелла а бода хӀоттийна, лаьтта гоь а яржийна, агӀор ваьлла Ӏуьллура Алхаст. БӀогӀамаш тӀе чеш тухуш, шина а агӀор стом поппар хьохуш доьгӀначу пенаш гӀеххьачул шело латтайора чохь, амма арара йовхо чугӀертара хӀетте а. Лоьхуш цхьа херо карийна, и тов чу иккхича, зуьгалгаш йовдура дегӀа тӀехула. ТӀаккха гуттар а бӀарзлора. Цкъа-цкъа шен дегӀаца тӀуналлех хӀумма а йисний те олий хеталора Алхастана. Хьацар далаза-м дикка хан яра, хьацаро вашор муха хуьлу а дицлуш лаьттара, атталла дакъаделла легаш даш волу туй а дацара багахь. Къурд моссаза бо бекъа дӀасалелачу логашадо даийна лаздаьхнера легаш. Дакъаделла лилхинчу балдех наггахь цӀий а долура. ТӀаккха и цӀий даьлча, оцу цӀий тӀуналлех а там хуьлура. КхоалгӀа де-буьйса дара Алхаст логах хӀаваал сов хӀума чоьхьа далаза. И хан шен чу къовлавелла, Ӏамал а еш яьккхинехь, иштта ницкъ ца хилла хила там а бара дегӀана. Ма-дарра аьлча, и дан дагахь ван а вара. Амма Русланах хилларг ца хааро бӀарзвина, садилла меттиг боцуш, ша цхьана хӀуманна бехке хеташ, массо а маьӀӀехула лелира, оцу стагах хӀумма а ца тосало те бохуш. Дера лелира, ирзонашкахула а, варшашкахула а цхьаьна-м. Шена Руслан дуьххьара гинчу кешнашка а ма вахара, цигахула а ма лелира буьйсанна юккъехь. «Ва, Руслан!» – бохуш беттачу маьхьарехь, хьалха олуш долу «ва» тохар кӀел а далош, хезахь и велахь, хезаш ерш бӀалгӀанаш йоций, билггал адаман аз дуй цунна хаийта. Ӏаьпп-схьаьпп доцуш, кӀургмане хьийзачохь хи чу тесна тӀулг санна, тӀап аьлла вайнера Руслан. Цхьанхьара ша гучу ца валахь, я цхьа хабар ца хазахь, шена и карорг хиларх дог диллира Алхаста. Цу тӀе юуш-молуш воцуш, волавелла леларо а, сагаттаро а тӀаьххьара гӀоранцинца дӀабаьккхинера дегӀера. Юххера йовхо а. ХӀинццалц хила а хиллийрий хьовха ДегӀастанахь иштта йовха. ДегӀан могушалла а, дуьненан даьхни а, цаьршимма шаьшшинца дохьу самукъа а, хӀумма а йоцурш хиллера уьш. Леха дезарг кхин даьхни, кхин самукъа хиллера. Лоьхучунна карор долуш хиллера. Оцу бакъдолчух кхета хӀинца ша герга хетара Алхастана. ХӀай адамаш, хӀай, вайна хӀун хилла, вай хӀун леладо? Стенна лела девдда, са мере кхачийна? ХӀун яйна вай, хӀун лоьху? Дуьхьал нисъелларг харцайо, кога кӀел нисъелларг хьош, бӀаьрга гинарг ваьшна езало лерга хезачуьнга. Сатосу, ца оьшург оьшуш санна лоху, оьшург ца оьшуш санна дӀакъуссу. Хьайбанаш хилла те вайх, харжам къастам боьху хьайбанаш? Ӏийта да висарг яьккха, ца вевзачун юьхь кхоьлина гича, са хӀунда ца хьоьзу вай? Оза бежана гича, бӀаьргех хи хӀунда ца долу? Нехан вонехь лаьттина стаг оцу вонан овдахьаш хӀунда ца вогӀу шен цӀа, ша санна долчу адаман бала букъ ма-берззинехь хӀунда бицло цунна? Шена Дала доьгӀначу рицкъан толлуш лела цӀокъ берг, шен жима са дадийна лела пхьагал, оцу шиннах цхьатерра кхетар хӀунда дац вайгахь? Адам яӀ, горлера адам, Ӏузар лергаш долчу дийнато хӀоий чохь дина дацара-кх вай. Гуш лерг долчу дийнато тӀеда цӀа чохь дина дацара-кх. Адамаш дара-кх вай, Делан Ӏаьнарх Ӏан вешан догӀмашца лелош. Дийнато динчу дийнатан декхарш дацара-кх вайна тӀехь, кхетам болчу адамах схьадаьлча, кхетам болчу адаман декхарш дара-кх. Само еш хила вай вешан адамаллина, хӀай адамаш. Вижинчуьра хьалаайавелла, когаш шена кӀелхьарчош охьахиира Алхаст. Даима а ша деш ма-хиллара, тӀетаӀӀош пӀелгаш хьокхуш, коьрта чкъор меттахдаьккхира. ТӀаккха юьхь тӀе куьйгаш хьокхуш, лерга догӀанаш, хьажо пӀелггий, юккъера пӀелггий тӀетаӀош, дехха хьекхийра. Уллерчу гӀанта гӀовли тӀехь кхозу суьлхьанаш схьаэцча, уьш хьийзо хӀоьттира Алхаст. Наб туьйсура Алхастан. ГӀелвалар, хьагвалар, мацвалар, дерриге а ша дӀаоьцур дара хьоьгара, бохура набаро. Нийса накъост, дега доттагӀа санна, уьйр марзъеш хьийзара наб. Цуьнан ховха аз вуно дика хезара Алхастана. Чу йитахь ша, доьхура набаро, хих дилха дузор дара ша хьан, кхачанах зорх Ӏабор бара, хьан гӀелделча, бодделча деха, кӀеда аьхнал хилла хьаьрчар яра ша, чу йитахь ша бохуш, бакъонан пурба долу эвхьазло санна, эхь доцуш тӀегӀертара наб. Корта ластабой, кхузза, кхузза-кхузза доккха са доккхий, нуьцкъаш шен Ӏамална тӀетуьттура Алхаста ойла. ДегӀан лаамна кӀелтаӀа хьоьгуш ма яцара Алхаст хӀара хало. Ма гӀелвелла-кх хьо, олий, юха а тӀехӀуттура наб, хьасталой, качлой, цхьаъ бен йоцчу йишин, цхьаъ бен воцчу кӀентан, цхьаъ бен воцу ненан вашасех хуьлий. Мача хьехьа ша, олура набаро. Баланаш бицбечех ю хьуна ша, халонаш къаръечех ю хьуна ша, къоналлин марзо ю хьуна ша, къаналлин синтем бу хьуна ша. Дукха, хаза, мерза а лоькхура-кх набаро. Кхетам хуьлучух кхетта балале, дог кхиъ далале тӀекъовладелира даш санна дазделла бӀаьрнеи гӀарш. ЯӀанехь хаьдча санна некха тӀе буьйжира корта. Хаддаза лерехь дехка набаран аз, ира зум деш, хьехдуьйлура. РогӀера суьлхьан буьртиг схьатасса дӀакхевддинчохь сецира пӀелгаш. Цкъа генна бертал таьӀаш, юха нисдала гӀерташ санна хьалтаьӀаш, шозза-кхузза техкира дегӀ, цу тӀаьххье, мин даьхка лоцуш топ хетта санна, агӀор керчира. Алхастан наб кхийтира. ТӀехале чухаленах къевллина йихкина ю. КӀедачу гӀанта охьахаий Алхаст. Логе кхаччалц дегӀ дӀакъовлуш, цӀарула цӀен шарш вахьарчий дехах. Схьакхайкхина валий цхьа къена, къеначул а къена, цхьа тиша къена стаг. Веларца бен шега хьажа а лур воцуш жима дегӀ долуш, декъаза адам ду иза. БӀаьргаш уьдуш бу, хӀиллане бац уьш, кӀилло бу. Чуьркан озо лелхийтал кӀилло. ЧӀор-бос боьмаш бу воккхачу стеган. Ӏаьржачу басарца даьхкина цхьа суьрташ а ду юьхь тӀехь, вай агӀор бехачарна маьӀна девзар доцу суьрташ. Дуьхьал урс хьокхуш баьшна бу корта. ЧӀенга бесний, мерга эло Ӏора ю. Чо баьлла лар а яц цигахь. Куьйса стаг, ямартло, тешнабехк дагадогӀу Алхастана, амма хезаш хӀумма а ца олу. Алхастана тӀаьхьарчийначу шаршу басахь лаьттах а текхаш, еха коч ю воккхачу стагана тӀехь, карахь тукаррий, урсий ду. «Хьо кечван валийна хӀара», — олу хӀокхунна букъ тӀехьа лаьттачо. Алхаст накъостех цхьаъ ма ву иза, бераллехь дуьйна вевзачех. ХӀара важа ву аьлла билгалвина вац, я гуш вац, амма уллерчех ву. Кхуьнан хӀусаме вогӀуш а, шуьне хуьйшуш а лелачех. ХӀинца а вогӀуш хила а тарло. Алхасте билгал ца ваккхало иза. Цхьамма иштта нисдина хӀара. Мерза тӀех къевлина дечиг-пондар санна, дуткъа дахлуш, юха цӀеххьана хедаш, цӀармат дега воккхачу стеган аз. Цхьа дош вайца гергарло доцчу хийрачу маттахь цхьаъ-м лоькху цо. Ца дезало и аз Алхастана, чӀогӀа ца дезало, амма вист ца хуьлу хӀара. Бека чуьра мотт сацабой, Алхастана месаш ларга хӀутту иза. Цо лелорг гуш дац Алхастана. Иштта чохь массеран а хуьлу куьзга а дац хӀокхунна хьалха хӀоттийна. КӀеззиг месаш ларге, коьртах хи хьокху воккхачу стага. Юха а схьаоьцу тукар, юха а лург, юха а хи хьокху. ЦӀенкъа оьгуш шен месаш го Алхастана, тӀеда месаш. Воккхачу стага садоьӀуш тӀеетто, цуьнан Ӏа а ю хӀокхунна кӀесарг аг кӀам беш. Наггахь цхьа гӀам-гӀим а до цо. Воьдий цхьа басарш дохьу воккхачу стага. Юха воьдий кхин цхьа гӀирс а бохьу. Довлуш дохку вай, Алхаст, вистхуьлу хӀокхунна накъост. Вевзачех, уллерчех ву, юха а билгалдоккху Алхаста, амма мила ву хаац. Кхано цхьа хан яьлча, Алхастана хӀара гӀуллакх кхоччуш кӀордийначу хенахь, болх бина ваьлла, юьстахволу воккха стаг. Леррина Алхасте хьожий, ша динчух воккхавеш дӀахӀутту иза, комаьршачу кхоэ сатесна. Накъост гонах хьаьвза, Алхаст керлачу хотӀах воккхавеш. Куьзга доьху Алхаста. Сихонца дохьу цӀен хӀотто доккха куьзга. Куьзгана хьалха дӀахӀуттий, цу чохь шена гучу адаме хьожу Алхаст. Алхаст муххе а вац куьзганара схьакъерзарг. Дера вац. Иза-м билггал дерг ду. И стаг хӀокхунна цкъа а я гина, я вуьйцу хезна а вац. Лергина, гуттар а яьссина меш, юккъера ийзош чоьш даьхна санна нилгӀа ю, йолуш ерш а, итт-итт чо хиллал къастош, моз хьаькхча санна вовшах летийна. Шина а агӀор лергаш долчохь йитина еха кӀозарш, аьчка бовхачу хьостамах хьарчош хьийзийна, мехкарий гиччош санна ийалуш техкаш ю. Лергийн тӀилдигаш тӀехьа йиъ-йиъ йоцу кӀажар го. Охкаелла яц уьш, сара юкъалоцуш йича санна, юлаелла лаьтта, агӀор дӀа а йирзина. Хьаьжа тӀехь яккха цхьа сийсаш ду, Алхаст шеконашка воккхуш сийсаш. Куьзганахь гуш верг Алхаст вац. ХӀокхун къомах, хӀокхун динах, хӀокхун дуьненара а вац иза. Ойланехь цӀена, силла мел кхаьбнарг, ангали доьхна къуьда, дорцехь санна, цхьанна-м тӀедачу хӀуппа кӀел доьдий дӀадов, синбӀаьргашна хьалха Ӏаьржа бода а хӀоттош. Ша мила ву, хьенан ву, шен хӀун орам а бицлуш болу хӀокхунна. Къилба, хӀолламаш а, лаьтта кийрарчу есалло мохк бегийча, писса стеган гӀала санна, техка йоьлла, херцина яьржина дӀаялале. Массо а хӀуманал сийлахь а, хаза а хетта ден юьхь, ненан сибат эсера дедда. ОьгӀазвоьдий, мах ло Алхаст. Шена тӀехь хӀара сурт хӀоттийна воккха стаг вен дог хуьлу хӀокхунна, шеца хӀара забарйинчу накъостан вас ян лаам гӀотта кийрахь, амма сатугӀий, ша хьалагӀаьттинчу гӀанта вуха охьахуура. Кхуьнан дарвалар гой, кхерало воккха стаг, цецваьлла а ву иза, шен болх Алхастана ца тарах. Вада лаьа цунна, Алхаст шена цхьаъ дале, амма вукхунна озо сацаво. Урс таӀош дӀабаша сан корта, юьхь цӀанъе, дог керчи сан хӀо тӀе хьаьжча, сан хатӀ, сан куц дац хӀара, со кхин ву, хастам бу Далла. ЧугӀале тӀегӀаленах а ю, шалха шад беш йихкина. Хала некъ беш вогӀу Алхаст. Хийла лам хадийна, хийла ирхе яьккхина цо. Айраш даа а делла, тег теш хедда, вовшахъелла мачаш тоххарехь дӀакхийсина. Коч хеча а ду коьллаш дерина. КӀадвелла, дуьне гидоьллина вогӀуш санна кӀадвелла. Мацвелла, хьагвелла. Хье яккхабелла, екъаеллачу туьтан чу цеглахош мӀараш хьекхарх, и мӀараш кегъеш, цӀийш туьйсуьйтуш, туьтан кедах, воттано уьнах санна шелхкаш йохуш, кошахь меттавеанарг уппанах санна тийсаваларх, караэцна цхьа а ойла, кхо сурт доцург. Стом, гоь, аьхна юргӀа, семса назбар нисбеш, шуьйрачу маьнги тӀехь тобина шуру кӀай мотт, бӀаьллинг орамаш юкъара схьадеттало шийла, жималла санна цӀена хьоста. Буькъа тӀоберам хӀинцца кхера схьаэцна тӀийра чомехь хьожа гӀуьтту бовхачу хьокхамца цхьаьна. Дуьне, эхарт оцу кхаа суртан мехала дуй те аьлла хеташ. Мел гена дӀаэгӀарх бан беза некъ бинчул беха хуьлу. Буьйса юлу, кӀора санна Ӏаьржа буьйса. Бутт а цхьаммо дӀабаьхьна, адаман кхин цкъа а ца гайта санна. Седарчий а дац стигалахь гуш. Лам айа гӀоьртича, бӀаьргаш схьалелхинчу бунтӀузна санна, буькъа бода боьсси Алхастана. Мохь хьокхур бара, кийрара аз далахьара. Воьлхур вара, бӀаьргех хи далахьара. Лийр вара, пехашкара са дӀахеца гӀора делахьара. Некъан юьстах, лаьттара айъелла дикка лакхахь цхьа гӀийла серло го Алхастана. Массо а хӀумане цхьаьна метта сатосий, оцу сатийсамо ӀегӀавой, ӀегӀаваларо ницкъ лой, цига дӀахьода хӀара. Нисса ирх баханчу мокхазтарх гай тӀехь цӀонга санна хьех ю. Хьеха кӀоргаллехь йогуш цӀе го, адамийн аьзнаш хеза. Обаргашна тусало Алхаст. Муьшлами тӀехула халла хьалавоккхий, хьеха вуьгу, цӀера улле охьахааво. Сийсаш мустаделла кемсийн муттано санна вахийна, корта хьовзийна Алхастан хьеха йоьллачу маьршачу даарийн хьожано. Дакъаделлачу легашна тем бан а хилла доцу хи, хӀорд баьчча санна, охьадодду цергех. Эвна тӀе йоьллина, цӀера тӀехула хьийзош уьстагӀан чарх ю. ПаргӀат хьийзадо ов жимахса, сих-сиха чарх тӀе къонза а хьоьрсуш. Лаьтта баржинчу чӀурам тӀе ехкина го кӀалд, наьрш, нехча, хох, сарамсекх, экъанахь беттина хьокхам, бод кепа буьллуш деттина кхаллар, силла хи. БӀаьргаш къаьрза Алхастан, цецволу оцу бахамах. Оццул хӀума шена чохь долу дуьне доккха а, комаьрша а, сийлахь а хетало. Эланийн эла хила хьакъ волу воккха эла хуьлий дӀахӀутту дуьне Алхастана. Балдаш а дегош, велакъежа Алхаст оцу элана. Сибатца, дегӀаца хьастало. Эло шуьне воьху хӀара. Цхьаъ кхолла Алхаста, важа кхолла, чам тов Алхастан, сутара яа волало. Бисмилла ца доккху хӀокхо, шен Дела а вицво, къурд моссаза бо, кӀезиг-кӀезиг волуш гена волу эхь-бехкана, ийман-исламна. Обаргаш шайн къамелаш до. Кхана Несаран Хьасайнан, Ӏабдуллин Хьумайдан, Накин Ӏумаран жаш дуьгур ду вай. Искарг басах чулаьллачхьана къайлаболу Ӏумар-Хьаьжин Ӏийсан сту. Кханасара оцу стерчарх овтӀе а воьллина хьеший кхойкхур бу вай хӀокху хӀусаме. Ши-кхо стаг вахийта веза Аюбан туькаьста. ХӀан, цига кегийнаш хьовсо беза. Шаьш ма довзийта ала цаьрга, гучудовлуш хилахь герз тоха ала. Кхерабе нах, Ӏадабе, цхьа а ца кхо ош. Кхеравеллачу стеган бӀаьргашна ган дезарг цкъа а ца го. Мер тӀе мара а хӀоттийна дӀахӀоьттича а, шена гуш верг мила ву хьажа ваьхьаш ца гӀо иза. Кхеравеллачу стагана чу гӀерта адам ца го, цуьнан карарчу герза тӀе къаьрза иза. Юучух кӀезиг са лестича, дуьйцучуьнга ладегӀа волу Алхаст. Къуй, талорхойн туьш ша нисвелла хиларх кхета. Ойлане волу. Нах белхош яьккхина хӀума хилла хӀокхо йиънарг, адамийн бӀаьрхиш хилла мелларш. ХӀокхунна йиш ма яцара хьарамчу дааршца шен дегӀ бехдан. И ца дан беш некъ ма бара хӀара, дагна мел дезарг, хьоме мел хетарг дӀа а тесна. ЦӀеххьана дог керча Алхастан, берриг кийра тӀекӀал а тухуш. Хьера мустал сов йолий, сийсаш кхехка йолало хӀокхо мел йиъ хӀума. Цхьа деза дазлой дужу дегӀ, Ӏетто дог хьаьвза, чуьйраш цхьаьна логе хьалагӀоьртуш. Води хьеха берте вогӀу, лами тӀехула шераш чу вуссу. Юьстахо а хуьлий, Ӏетто Алхаст. Кийрахь хӀума дисарна кхоьруш, легашка пӀелгаш а йохуьйтуш Ӏетто. ТӀаккха паргӀатволу. Юучух вуьзча санна, хих Ӏаьбча санна, мерза наб йича санна. «ХӀей, нах, чохь дуй шу?» — аьлла, мохь туьйхира уьйтӀахь. БӀаьргаш хьакхош хьалагӀаьттира Алхаст. «Чу вола, Ӏимран!» — олуш, неӀ йиллина, доттагӀчунна дуьхьал велира. Салам делла, куьг а гӀолуш маракхийтира ши кӀант. Алхаст гӀийла аз хезча, гӀора дайна бӀаьрзвалар а гича, дог лазийра Ӏимрана. Шина-кхаа дийнахь хьаьвзина азвелла, худавелла висна а вацара иза. Цецваьлла хьоьжура Ӏимран доттагӀчуьнга. «ХӀара хӀун ду хьуна хилларг? Цомгуш ма вац хьо, Алхаст?» Алхаста хьаьжа тӀе куьг диллира цо. «Дагар а ду. Валал вайша лоьрана тӀе воьду». Лаьтта яржийна гоь дӀахьарчийна юьстах а хӀиллина, маьнги йисте охьалахвелира Алхаст. «Охьахаа, Ӏимран, хӀумма а ца хиллера суна-м. Кхана кхечу тайпа хир ву, лор оьшуш хьал дац вайгахь». Алхасте дала кхолладелла эзар хаттар къурд беш шегахь сацийра Ӏимрана. ХӀокху тӀаьххьарчу хенахь башха хӀума дийца дог догӀуш я лаам болуш хуьлуш вацара важа, цундела шена луург цо ша дуьйцур-кх аьлла, кхин вист ца хуьлуш дӀатийра иза. «Керла хӀумма а дуй юьртахь?» — хаьттира Алхаста. Алхастана улле охьалахвелира Ӏимран. «Дера ду, дукха дан а долуш», — оьгӀазе дара Ӏимрана къамел, шен оьгӀазло стенна ю шена а ца хууш. «КӀант зуда ялийна меттиг а ма ю, йоӀ маре яхана меттиг а ю, валар-висарш а ду. Дахар ду-кх юьртахь, цхьаверг велош, кхиверг велхош, юха уьш меттигашца хуьйцуш. Оцу дахарх Ӏехабелла вовшашца юьхье а буьйлуш бехаш нах а ма бу. Веа цхьа Алхаст ву-кх, го баьккхина адамаш, шорта йиша-ваша доллушехь, къона могуш воллушехь, наха къехкаш, цхьаьлла лоьхуш, убар санна хӀокху беа пена юккъе а воьлла Ӏаш». Алхаст вела къежара, Ӏимран шовкъе валарх самукъадаьлла. «Стенна къежа хьо? Харц ду ас дуьйцург?» — тӀет оьгӀаз оьхура важа. «ХӀай стаг, хӀай, хьан-м 25 шо бен даций? Хьо-м хӀинца а жималлех вуха вирзина хила а ца везий? Вай, велла дӀаволуш ма вала хьо-м. Делан денна зударий кхоьхьу ах бӀе шо дагардина эзар Ӏели, хӀора юьртахь цхьацца куй уллийла йолу 45-ра ваьлла Абу-Супьян ма ву хьолгӀоле-м. ДӀавалахь, дӀа дош яцахь лело». БӀаьстенца бошмашкахь хӀирцӀаьлдигаш санна хин коьрте хьийзаш къона мехкарий а болуш, шайн дуткъачу чӀар-чӀирца суьйре Ӏадийна: «Хьо муха Ӏело хӀокху чохь, хӀай мур-яьлла дечиг?» Оцу хьайн юьхь тӀе урс хьакхий, сирло а бос болу духаршца кечлой, улле валахьа суна, ас жима дуьне гойтур дара хьуна. КӀай-цӀена духар мехкарийн бӀаьргашна а тара. Хьо харц-м дера ма ца лоьру, Ӏимран, хьалха санна къежара Алхаст. ДоттагӀчун шеца бала хилар а, и шена орцахвала гӀертар а тайнера цунна. Ӏимран даим а вара дуьненах самукъадолуш. ХӀорш 15-ра бевллачхьана хӀора аьхке гуьйре зуда яло кечам беш йоккхура цо, кел-кел загӀалонаш а хьегӀош. Мехкарех йолу ойла йоцург кхин хӀума шен нийсархойн коьртехь хиларх даггара цец а вуьйлура. Ткъа яла-м йи зуда, кхано 20 шарал дикка тӀехваьлча. ХӀинца хӀара шен доттагӀа оцу хьокъехь хӀумма а ца хьахош Ӏеларх ца кхеташ, шен дагахь дерг цо жима-тӀама хӀума къа дина а ца довзуьйтуш, шенчул холчухь вара Ӏимран. Алхаст и гуш а, дерригенах кхеташ а вара. Делахь, Ӏимран, собар дер вайша, кӀеззиг хан ялийтина, ойла йина а дӀасаделла нускална ладугӀур ду вай. Ванах, Алхаст, хьо ма хийцавелла. ТогӀар садагӀера шовда лардина Алхаст ма вац хьо. Алхастан гӀелбеллачу бӀаьргаш чохь цӀеххьана ши гӀалкх вовшахкхетта санна, дераллин суйнаш лелхаш гина, шен дош хадош луьйчуьра сецира Ӏимран. Амма и цхьана мӀаьргонна къегина серло хьажош йина, кора неӀарш тӀечӀагӀча санна, дӀаяйра. СатагӀера шовда лардаррий, сатагӀера шовда. Ӏимран хьоьжуш а волуш, меллаша охьабахара Алхастан корта. Сата. Ахь юьйцург кхин хан яра, Ӏимран. Гена яьлла и хан, горлера яӀ ма гена яьлла-кх и. Цул тӀаьхьа со дийнна бӀешарахь ваьхна хета-кх суна. Дера хиллера и хаза хан. Эхь, ма элира-кх ахь, 100 шо. ХӀинцца селхана стомала хилларг ду-кх и, 100 шо. Кхо-диъ шо ду-кх цул тӀаьхьа даьлларг. Хьуна ма дукха хан хийтий? Ас хьо иштта хӀокху чохь вахкавала вуьтур ву моьттуш велахь, хьо галваьлла-кх хьуна, сан ваша. Катоххий денло хьо, мехкарий бу соьга хьо хоьттуш хуьлуш. Цецволу хьо ткъа? Ахь забарш яхь, бан бу хьо хоьттурш. Сарта боху суй дагабогӀу хьуна? Мизан йоӀ-м ца юьйцу ахь? ХӀаъ, юьйцу. И хьан доттагӀа хин коьртехь гуш хӀунда вац? Синкъерамехь а ца хуьлу бохуш, со вала-вола а ца воьдуш, хьан чӀогӀа бала кхаьчча хьешаш хуьлу-кх иза. Хьуьнхахь шена хезна къамел дагадеара Алхастана. Ванах, там бара цара хьегӀийнарг со хила, хьаьвзира коьрте. ХӀан-хӀа, хуьлийла а дац. Ткъа хӀунда дац хуьлийла? Дера ду-кх, дукха да долуш. Хьовсур вай. Само йичхьана, цхьанхьа цхьа билгало гучу ца йолуш юьсур яц. ДӀавалахь, Ӏимран, дог доху хьан. Вай да, и цӀена бакъ ду, велавелира Ӏимран. Цунна мича дага вогӀу со, куьг ластийра Алхаста. Хьуна ца йогӀу и дага? Хиллане къежара Ӏимран. ЙогӀу, амма суна дага йогӀург 9-10 шо долуш, мерах пхьош хьоькхуш лелаш хилла йолу Сарат ю-кх. И дӀадаьлла, кӀант, тоххарехь дӀадаьлла, велавелира важа. ХӀинца Сарат малх санна хаза йоӀ ю. ГӀургӀеза санна кӀайн деха лаг долуш, бада айабеллачу гӀела санна дуьйлина дегӀ долуш, кӀиллочу масар санна цецвина бӀаьргаш болуш, цкъа ган езара хьуна иза. Ӏимран, дита вайша и къамел, дехаре элира Алхаста. ГӀора дац соьгахь, кӀезиг са ца даӀахь, дегӀ аьлларг деш дац. Алхастан къамел дерзо лаьий хаьара Ӏимранна. Ма-дарра аьлча, цо шега самукъадолуш ладоьгӀур ду аьлла хеташ, хӀара веана а дер вацара. Хийцавеллера Ӏимранан доттагӀа, чӀогӀа хийцавеллера. Тохаллера Алхаст вацара иза. Аьттехьа а вацара. Цхьаъ хир ду-кх хӀара, талхош лаьтта-кх хьо оцу наха, Ӏимран хьалагӀаьттира. ХӀун нах буьйцу ахь? И РуслангӀар буьйцу-кх, чӀогӀа гонаха а бевллера хьуна уьш. Ӏимран, ладогӀа цкъа соьга, куьйга эшар охьахаар дийхира Алхаста доттагӀчуьнга. Ахь сайна сагатдой хаьа суна, Дела реза хуьлда хьуна. Я тиларчу вахана, я цомгуш вац хьуна со, Ӏимран, цуьнан ойла ян а ца оьшу. Могуш ву, суна хетарехь, кхетамехь а ву. Цхьана хӀуманна тӀекхиа гӀерта со, цхьа къастам бан гӀерта, и ца дича синтем бац суна. Кхечуьнга атта далур долу хӀума хила а мега ас кего хьийзорг. Амма сан дегӀ, кхетам цкъа охьахиъна и чолхе хӀуманаш довззал цӀена, кхиъна даьлла а дац. Сан кечам бан деза, суна хан еза. ХӀара гӀуллакх мел дахлур ду а ца хаьа суна, амма цхьа сиха къаьстар долчух тера дац. Овтийна, Русланна а реза воцчух тера ду хьо. Цара суна дина вониг хӀумма а дац хьуна, Ӏимран, оцу агӀор дегабаам хила оьшуш дац. Бакъ ду, и шиъ уллехь велхьара, мелла а аттам хир дара суна. Ӏимран ладоьгӀуш Ӏара, цхьа дош аьлла доттагӀчун новкъарло ца еш. Сонтачех вацара Алхаст. Вацара дера. Бераллехь дуьйна а нийсо езна а, бакъдерг лаха гӀертина а вара. Ӏимранна дика ма хаьара и. Хийла меттигаш нисъеллера цо шен доцу дов тӀелоцуш а, цхьанна тӀехь харцо еш гича, цунна улле а хӀуттий, шена вевзаш а, шен бала болуш а стаг иза воццушехь, оцу харцонна доггах дуьхьало еш. ХӀинца а цхьаъ леладо хир дара цо. Делахь, Алхаст, хьуна хьехарш дан а, я хьуна дала сайн хьекъал ду аьлла а дера ца веанера со хьо волчу, хьайна дика хуур дара хьуна дам. Амма йогӀу юург мерг йоцуш, шийла бекъ кхача а Ӏуьйсуш, кхузахь муха вуьтур ву хьо? Абусалт волчу хьо вахаза ши-кхо де ду. Я хӀара гӀуллакх ма-дарра хиъча, и мегар а вац. Юучунна хьо со волчу вогӀу моьттуш Ӏаш ма ву иза. Ас хьоьга кхин хӀумма а ца бохура, Ӏуьйранна-суьйранна догӀу вайга вогӀуш хилахь, куьргах кхагийча санна ву-кх хьо. Мегар ма вац хьо иштта Ӏийча. ДоттагӀчун белш тӀе куьг диллира Алхаста. Дела реза хила тхуна, Ӏимран. ВогӀур ву, дера вогӀур ву, хӀумма а хийра хетта а Ӏийр ма вац. Цкъа хӀинца суо виса лаьа суна, тӀаьхьо а Ӏийр ду вай дуьне дуьйцуш. Алхаста куьг къовлуш схьа а лаьцна маракхийтира Ӏимрана. Дала аьтто бойла хьан, со дӀавоьду. Са ца гатдан а гӀоьртур ву хьуна. Амма хьо цӀера дӀасаволуш хӀума хилахь, хаийталахь соьга. ТӀаккха сайна ахь лелориг хьо вогӀу-воьду меттиг хууш хилча, мелла а сапаргӀат хир вара-кх со. Цкъа хӀинца соьца охьаволахь, хӀума а кхаьллина, схьавогӀур вара хьо. Баркалла, Ӏимран, цкъа тахана ца вогӀу со. Кхуза хьо волчу схьайоуьйтур ю ас юург. Ца оьшу, хьо Ӏанне ца Ӏахь, берашка кӀеззиг йоькуш кховдийтахь, варийлахь, кхин хӀумма ма яийталахь, ахь яийтахь, эрна йовр ю хьуна. Ӏимран дӀавахана дукха хан ялале, маьркӀажа ламазан молла кхайкхира. Ламаз карахь доллушехь, юха а и калла даккха лиъна, аравелира Алхаст. Генарчу ана йистах чубоьжначу маьлхан зӀаьнарша цӀий йинера малхбузе, кханенна йоькхина кечйинера Ӏаламо. Дийнан йовхо кӀеззиг яйъелла, жимма садоӀийла яьллера арахь. Хи бага кхарзарх ларлуш ламаз эцна, уьйтӀарчу бацалла куз баржийна ламаз дира Алхаста. ХӀокхо ламаз дерзошшехь схьакхечира Ӏимрана вешин кӀант, наштар кедехь йоькаш а йохьуш. Э, дукха ваха хьо, лоьма, ма дика ду ахь хӀорш яьана, кӀанте кад схьаийцира Алхаста. Ма дукха а яийтина, хӀорш-м цхьа ворда худар тодалла ю, Дала сагӀа йойла хӀорш нахана. Бассийна кад дӀа а белла, кӀентан кисана ахчанах хӀума таӀийра Алхаста. Хьайн цӀазам хӀума оьцур ахь. Ца оьшу, ваша, дуьхьало ян гӀоьртира важа, Алхаста куьг дӀа а тоьттуш. ГӀо ма яьлла, оьгӀазвахана сурт хӀоттош човхийра Алхаста кӀант. Кхин дош а ца олуш, кад а лестош, тӀофф аьлла дӀатиллира лоьма. Чу веана, суьлхьанаш кара а лаьцна, маьнги тӀе охьахиира Алхаст. Кхин цхьаммо а шен Ӏамалх хӀара ца вохош, пхьуьйра хан а хилира. Доггах, цӀеначу ойланца, кеп дош нисдеш, парзах суннат хӀуттуш, ламазаш дира Алхаст. ТӀаккха юург кечъян хӀоьттира. Буьйса юккъе яхара, кӀайчу хьаьжкӀе ахьарх дина довха худар бошхепа а диллина, тӀе йоькаш ехкира Алхаст. Бисмилла доккхуш, шийлачу хих кхо къурд бина, пӀелга буьххьехь туьха кхаьллина, багахь туьгӀан чам бира. КӀезг-кӀезг кхоллуш, худар даа вийлира. Юучух жимма са лестича, кад юьстах теттина, юха а багахь туьгӀан чам бина, «АлхьамдулиллахӀ, Дала эша ма йойла хьо бусалбанна а, керстанна а, яа мел кхоьллинчунна а», олуш, хьалагӀаьттира. Кийра кхаьчча хӀума кӀезиг елахь а, дегӀ мелла а самаделира Алхастан. Кхаа дийнахь мукъа Ӏийна хьер болх бан йолаелира, дегӀан хьацар а доккхуш. УьйтӀа ваьлла, жимма дӀаса а хьаьвзина, юха чу веана, шен ден Абун тептар схьаийцира кӀанта. Со юхавеа-кх, Аба, маттаца ойла йоцуш вистхилира Алхаст. Лаьа суна хьан тептарх кхета а, цунна тӀаьхьа ваха а. Ахь ма-бохху кечам бина-м ца хила а тарло ас, амма сайн ницкъ кхочург дийр ду. Суна хаьа хала хир дуй, хӀумма а дац. Дуьненахь веха стаг цхьа а вац хало хьегаза а, къахьо Ӏовшаза а. Халонах къахьонах и ду ала яц сан. Кхин цхьаъ ду. Дала сайна гӀо дийриг хиларх тешна ву со. Цхьа сайн, ас айса зийна билгалонаш ю сан аба. ГӀенашца, куьг-кога, ларамазаллица. Амма хӀокху балха тӀехь соьгара са лаамехь доцуш цхьа гӀалат далахь, къинтӀера валар доьху ас хьоьга. Тептар схьадиллира Алхаста. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьо кийча велахь, марша вогӀийла хьо. ГӀанис куьг лецира сан. Доза деш хьаькхча, сийза тӀе валийра. Вало, Юсупан Абу, некъ бай вола. Гинчун сурт эсе дӀадилла, хезнарг дӀаязде, девзинчун маьӀна даккха. ТӀаккха цӀа верза, хьайн кхетам буьзнехь цӀа верза. Нехан тӀе дог лоцуш бай буй туьйхира суна ГӀанис. Юха пӀелгаш дӀасадохуьйтуш даржийна куьг букъах а туьйхира, шина пхьанар юкъа лоцуш. Дагах буй тохаро салардеш, букъах тӀара тохаро дегӀ Ӏалашдеш, кхерар-вохар доцуш, доза сизалла дехьа ког тесира ас. Малхбалехьара корера, малхбузехьара коре кхаччалц дегӀ кхетам сема а долуш, некъ бира ас. Буьрса хьаннаш а нисъелла сан некъаца, дерачу экханан бен хилла лаьтта. Малхо йотту гӀамар аренаш а хьешна, лаьхьа гезг Ӏасанца дӀасатоьттуш. Делан цхьааллий, Делан ницкъ делил хилла керча хӀордаш а хедийна, хин беснаш а, чам а, дагар а къастош. ХӀаваъ эгӀало а вахара, хийла лаьттахь гинарг стигал лакхаллехь а карош. ТӀаьххьара лаьтта кийра а вуьйлура. Дахар орам цигахь а карийра. Дерригенан а жима-доккха, тӀеда-декъа, кӀеда-чӀогӀа къастор доцуш, цхьа хьесап, цхьа маьӀна, цхьа Ӏадат хилар билгалделира суна. Оцу хьесап, маьӀна, Ӏадат кӀел адам а догӀий хиира суна. Цул тӀаьхьа со со мила ву хьаьжира суна. Сайн сица дегӀаца дежа дийнатан уллехь гӀира экха а гира суна. Кхокхан уллехь леча а гира, сагалматан уллехь текхарг а гира. Лакхалле терра лахалла а, шоралле терра гатталла а яра соьца. Серлоне терра бода а, хазалле терра эрчалла а яра. И дуьхь-дуьхьаллонаш цхьааллехь а яра, иелар цхьааллехь. Вовшашца девнехь а яра, хераллин девнехь. Экха дийнатан тебаш, леча кхокхан могӀанаш йохкуш, текхарг сагалматан мотт кхуьйсуш. Лахалло лакхалла охьауьйзура, гатталло шоралла къуьйлура. Бодан серло бехъеш юкъе лаара, эрчаллин хазалла сийсазъеш юхо лаара. Гуттаренан лаам а, хин доцчун сатийсам а бара и. Зил доза юханехьа хадош цӀа вирзира со. Тохара леррачохь, цкъа а ша волчуьра меттах ца ваьлча санна, лаьтташ вара ГӀани. «Дийцал, кӀант, хьайна гинарг», — тӀечевхаш элира ГӀанис. Ас жоп делира. Дийнат а ги, орамат а ги, Ӏалам а ги, шорталлин доза эшийна Ӏалам. Мох а бара дарце буьйлуш. Оцу мох хьерчаш, юха мох шех хьерчош, дечиг кӀор доцуш йогуш цӀе гира. ЦӀаро хи кхехкош а гира суна, хе цӀе дӀайойуш а гира. «Вохвелина хьо, шелвелина хьо?» Вохвели со-м, шел а ма вели. Вохвелча, шел муха велира хьо, шел велча, вох муха велира хьо? Вохвелча, сайн Ӏа тоьхна шел велира со. Шел велча, сайн Ӏа тоьхна вохвелира. Сайн кийрарчу Ӏаьнаро йовхонах а ларвира со, шелонах а ларвира. ХӀун хиира хьуна тӀаккха? Йовхо вайца ваьшца юй хиира суна, шело вайца юй хиира. Корта таӀийра ГӀанис. Нийса хьесап дина ахь, реза ву со. Мацвелина хьо, хьагвелина хьо? Юха а хаьттира ГӀанис. Мацвели со-м, хьаг а ма вели. Мацалла юзо кхача карийна хьуна, хьогалла Ӏабо хи карийна. Мацаллин къулхӀанаш дийшира ас, хьогаллин ясин дийшира. ТӀаккха сайн дегӀан совдилханах кхача а хилира суна, сайн багахь болчу матта кӀеллахь ног етташ дуьйлучу хьостанах хи а хилира. ХӀун хиира хьуна тӀаккха? Ша кхоьллина дегӀ Дала рицкъ доцуш дуьтур доций хиира суна. И рицкъ вайна гуш доций а хиира. Бакъдош мерза том буй а, чам тобина мутт дуй а хиира суна. Оцу тоьман марзо а, мутт, чам а адам чеца буй а хиира. Корта таӀийра ГӀанис. Нийса хьесап дина ахь, реза ву со. КӀадвелина хьо, гӀелвелина хьо? — хаьттира ГӀанис. КӀадвелла а ма вац со-м, гӀелвелла а ма вац. Некъ беха бацара те, халонех къихкина те? — шеконца элира ГӀанис. Дера некъ беха а ма бара, халонех къихкина а ма вац со. ТӀаккха ткъа? Схьагуш долчун шорталло некъ бац бира суна, довзар кӀоргалло халонаш къахкийра. ХӀун хиира хьуна тӀаккха? Бакъдолчу Ӏилмано дахар дайдеш тодой хиира суна, эхарт кечдеш хазадой хиира. Дуьненан маьӀна а, эхартан бакъдерг а Ӏилманца леха дезий а, Ӏилманца карор дуй а хиира. Бакъ Ӏилманах воьхнарг динах ваха герга вуй хиира, бакъ Ӏилма довзуьйтуш даржийнарг Делан дин довзуьйтуш даржийначех вуй а хиира. Корта таӀийра ГӀанис. Юха, юха, кхузза а корта таӀийра ГӀанис. Нийса хьесап дина ахь, реза ву со. Сан хьаьжа тӀе куьг диллина, коьртахь дерг теллира ГӀанис. Синпхене пӀелгаца ладоьгӀна, дагахь дерг зийра. ЛадуьйгӀира ГӀанис. НегӀаш охьадаржош, бӀаьргаш а къевлина ладуьйгӀира. Гучех, хезачех, девзачех вара ГӀани. ГӀани Ӏу нахах вара, синой Ӏу лаьттачу нахах. БӀаьрзечун куьг лаца бакъо йолчех вара. ГӀанис сан куьг лецира. ХӀинца воьду вайша. Гена воьду, хьуна язбина хьан мохь хьоьга дӀабала воьду. ШолгӀа хи доккха хих дӀакхеташ вахана, берда йистехь кхуьучу талла кӀелахь ламаш а эцна, къилба малхбалехьа, малхбалехьа уьш дӀавахара тхойша. Доккхачу хил дехьарчу наьрта гергарло лелийначу сехьарчу наьрта кӀотар лаьттина меттиг хадош реха хьалатасавелира ГӀани. Я некъ, я атталла некъан тачанан тайпа а дацара тхан кога кӀел. Кол баӀ, яртати а яра юкъа кхуьуш, цхьаццанхьа тхойшинна кортошна ӀиндагӀаш а деш. ДӀаоьхура ГӀани. Букур таьӀа, аьрру куьйга шен къена букъ сецош, аьтту куьйга новкъара гакондар дӀатоьттуш, со дӀа тӀаьхьагӀертара. Цхьа хан яьлча, моан, ножан ийначу хьуно буьрса дукъ дина реха дукъ хьаьшира тхойшинна когаш. Ченах хӀума доцуш цӀена, шийла а дара хӀаваъ дукъ лакхаллехь. СадаӀареара суна, кӀедачу бацалла ког хоьттуш охьа а хиъна. Ас дош алале, ГӀани ша вистхилира, бехк боккхуш санна соьга а хьожуш. КӀадвелла хьо, гӀелвелла хьо? КӀадвелла а ма вац со-м, гӀелвелла а ма вац, жоп делира ас. Харцдерг дуьйцуш вацара со. ГӀанин хаттаро, цӀена бакъдолуш, дӀакъахкийра сан дегӀах дола кечделла кӀадвалар, гӀелвалар. Кеста некъан тача карийна, цу тӀехь нислуш, къилбехьа вирзира ГӀани. Кхин а кӀеззиг дӀавахча, лаьтта бухара хьалагӀоьртинчу гӀайракх тӀулган юьхьигах дӀагӀоьртира некъ. ХӀара рагӀ ерриге а тӀулгах лаьтташ ю, тӀехула стом лаьтта чӀор а долуш, элира ГӀанис. Оцу тӀулган юьхьиг ю хӀара. Цхьана заманчохь шеконаш йоцурш кхеташоне гуллуш хилла меттиг ю хӀара. Церан барака еха хӀокху тӀулгаца. ХӀора стаг хӀокхуза вогӀуш хилахьара, сацӀена нах дукха хир бара вай. Схьавола суна тӀаьххье, олуш, реха къилбехьара басах чуволавелира ГӀани. Цхьа 100 гӀулч хилла чувоьжча, тӀулган бердах цхьаммо гам хьокхуш яьккхича санна, жима хьех карийра тхойшинна. Цхьана стагана паргӀат а хир йолуш, шинна готта а хир йолуш яра хьех. Хьехана аьрру агӀор тӀулгах схьадуьйла шовда кхо дол лекха хиллал бердах чу оьгуш кхоллаелла жима чухчари а яра. Ӏаламат самукъане а, дог цӀена а яра чухчарийн гӀовгӀа. «Юсуп воӀ Абу, цхьана баттана хьан хӀусам ю хӀара хьех», — элира ГӀанис. Со кхийтира. Амма сан дола дар цхьаммо шена тӀелаьцна ца хилча, со оцу киртигах чекхвалалург хиларх шеко яра сан. Кхоччуш чӀагӀбелла бацара сан хье, сайх шеко яра сан. «Верас ло суна, ГӀани, — мохь белира сан, — верас ло!» Аьтту куьг а ойуш, ас чул а чӀогӀа мохь хьаькхира ГӀанис: «Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь! Нийса хьесап ди ахь хӀинца а, хӀай Юсупан Абу, со реза ву. Шеконаш йоцучара шайн яьӀни тӀелеци хьо, исс верас ву хьан, исс верас, алхьамдулиллахь!» ГӀани дӀавахара. цхьа цӀеххьана гучуравелира ГӀани, дӀо цӀахь юха вовшахӀоттавала хӀаваэхь ваьржича санна. Цхьа а висира со жимачу хьехахь, уллера чухчарийниг доцург кхин хезаш аз доцуш. Малхца, баттаца, серлонца, боданца доцуш, еккъа ламазан хенашца де-буьйса къастош зама яьккхира ас. Еха зама яьккхира. Бутт бара а хаац, шо дара а хаац, 100 шо хила а тарлора. Цкъа дегӀ кӀамдала дуьйлира сан, тоха са ма-дду кӀамлуш, Ӏамал ца сацийра ас. Деле гӀо дийхира, тӀаккха дӀаделира дегӀ кӀамдалар. Наб тӀе гӀоьртира, дерриге а дуьне шех дӀадаллал мерза. Ӏамал ца сацийра ас. Деле гӀо дийхира, тӀаккха юхаелира наб. Сайн цӀера доьзалга, пхьоьханахь нехан къамелашка ладегӀа сатесира ас. ХӀинцца цӀа ца гӀахь, гатделлачу сино вуьйр ву а моьттуш. Ӏамал ца сацийра ас. Деле гӀо дийхира, тӀаккха лар йоцуш байра сингаттам а. Ойла хецаелла, са маржа даьлла кӀеззиг хан яьккхира ас. Амма Делан мостагӀий къарбала ца туьгура-кх. БӀалгӀанаш хӀуьттура суна, ирча боьха бӀалгӀанаш. Кхерийна, Ӏадийна, кхетам лаххьийна дӀа а эцна, хӀаллаквина стаг дӀаваккхал ирча бӀалгӀанаш. Ӏамал ца сацийра ас. Ирча бӀалгӀанаш кхечу бӀалгӀанаш хийцира. Хаза бӀалгӀанаш хӀуьттура суна. Мел собаре стаг Ӏеххол исбаьхьа. Со дӀавоьхура оцу исбаьхьалло. Бераллехь, къоналлехь, тахана а суна мел дезнарг, мел дезарг, куьг кховдийна схьаэцчхьана долуш улле далийра бӀалгӀанаш. Ӏамал ца сацийра ас, Деле гӀо дийхира ас. ТӀаккха бодашкахь еш, лар йоцуш дӀаера и бӀалгӀанаш. ХӀинца цхьа а вацара со. Чухчарийн мотт Ӏемира суна. Шена гинарг, хезнарг дуьйцуш, самукъадоккхура цо сан. Аьхкенан мелча мохо вовшаххьерчош, бертахьчу мукъаме дерзийна гӀа-бецан аьзнаш девзаш а, кхеташ а дара суна. ЦӀахь долу сурт а гора, арахьа а хьажа волу. Цхьа хан яьлча шеконаш йоцурш а бевзира суна. Генахь бара уьш, вуно генахь, кога боларца тӀекхачалур а воцуш. Амма церан аз а хазара суна, дӀавистхила йиш яра. Билгалйина хан тӀекхаьчча, регӀа веанчу ГӀанис куьг лаьцна араваьккхира со хьехар. Азвелла, меженашкара гӀора дӀадаьлла, бегочу когашка якъаелла дегӀачарах ца сецалуш, гӀаддайна хьал дара соьгахь. ГӀанис коьртах дай куьг хьаькхна, дегӀ унах цӀандеш санна, дӀадаьккхира сан гӀелвалар. «Ассалам Ӏалайкум, Юсупан воӀ Абу, маржа вогӀийла хьо», — аьлла, къовлуш марваьллира со ГӀанис. «Юха а нийса де ахь хьесап. Дика толае ахь, Дела реза хуьлда хьуна». «Ва Ӏалайкум салам», — салам схьаийцира ас. «Далла ма лаьара ду-кх дерриге а, ГӀани, Далла ма лаьара». «ХӀинца цӀа гӀой, хьайн доьзал го», — элира ГӀанис. «Кхин цхьа некъ бисина вай». ГӀанига хьаьжира со. ГӀийла вара ГӀани. Цхьа бутт хьалхачул дуккха а эшна вара ГӀани. Дуьненахь яккха яздина хан чекхъяьлла йогӀура ГӀанин. Сатасар билгалонаш корах чу къедаш гина, юкъахвала дегаза а волуш, тептар дӀачӀийгӀира Алхаста. Кхачо йоллуш садаӀаза хан яларна лацавеллера кӀант. Сатта дог догӀуш, охьадижа лууш дара дегӀ, амма корта сема бара, цкъа а ца хиллачу тайпана. Ойла а елора, элпаш дуьйцург а, элпийн суьрташна тӀехьа хьулдинарг а, кхетам боккхуш схьа а лоцура. ХӀетте а наб а, садаӀар а оьшура. Ламаз динчул тӀаьхьа шен дисинчу хударх Ӏуьйрена кхача беш хӀума кхаьллина, тӀе шийла хи а мелла, охьавижа кечвелира Алхаст. Абу тептар шен гӀевлинга диллира цо. Стенна делахь а, уллехь хила лиира и. Оццу хенахь тӀаьрсиг кӀеда кӀаргӀаш буьйхина кегий когаш, ченалахь лар ца йиттал бай беш лаьтта бохкуш, 20 шо хир долуш къона йоӀ елира Алхаста уьйтӀа. Делкъаьнга яьллачу дахкаран пардо санна, дуткъачу кӀади сирсийна коч гоьлаьлла ши пӀелг лаха йолуш яра, пхьаьрсаш белш тӀе кхача доллаца бохург санна, Ӏора дохуш, доца дара пхьуьйсуш. Кучан шуьйра юха Ӏуьйренна жимма кхарстабаьллачу махо ловзайора, цкъа юьзначу настрех хьарчош, юха агӀор идош. Гуттар а гатдеш карчийна, га доцу можа гӀуллакх дара йоӀан коьртахь, амма иза данне а дацара Масхьулле дагахь тиллина. Хьийзош тойина сирла боьмаш меш, хетца, шайн лаамехь кхийссалуш ловзуш яра, вовшех къастош охьахетташ кӀужалшна, юкъа дуьйцуш санна тиллинчу йовлакх можалло мелла а хазбеш билгалбоккхура месийн бос. КӀайн цӀеначу чӀурахь юьхь-сибат безамехь дара йоӀ. Марбесний, хьаьжа чӀениг а, юсташ узуш нисйича санна, цхьаъ вукхуьнца йогӀуш, барам кеп ларъеллера. Аьрру бесний тӀехь лерга догӀане оза луш болчу жимачу тӀедано шена тӀе озабора йоӀе хьоьжучун бӀаьрг. Оцу хазачу юьхь тӀехь совхеталуш бацара тӀеда, мелхо а бӀагор-балла корта хьовзош бара. ТӀам саттош айаделла цӀоцкъамашна кӀелхьара бӀаьргаш бара шатайпа. Хаза а бара уьш, ойла карзахйоккхуш а бара, амма мел дукха хьежарх, уьш бевзина, церан къайлене кхиъ сапаргӀат хир вацара йоӀ езаелла кӀант. Бес-бесара ангалех чекхлелха серло санна, бос хуьйцуш а, мел дукха чу эхарх чу ца кхочу берда санна кӀорга а бара уьш. ГӀартата доцуш коре яана, ангалех пӀелг туьйхира йоӀа. КӀеззиг Ӏийна, юха а туьйхира, хьалхачул а чӀогӀа. Чуьра схьахезаш Ӏап-сап а дацара. НеӀаре яана, миллаш неӀ херина, чоьхьа елира йоӀ. ХӀокхо хӀинццалц пӀелг биттинчу кора кӀел хӀоттийна бара маьнга. Аьрру агӀо кӀел буьтуш, пенехьа а вирзина, садаӀар а, халла бен ца хаалуш наб еш вара Алхаст. Еха Ӏийра йоӀ кӀанте хьоьжуш, ара сема ладегӀар гӀел а ца деш. УьйтӀахь хаалуш гӀовгӀа яцара, ткъа Алхастах хьаьрчина наб схьахетарехь тешам боллуш хьаьрчинера. ПаргӀат, сих ца луш, чугӀал дӀасайолаелира йоӀ. Ишкапан гӀутакхаш схьаоьзна, чуьра хӀуманаш охьайохкуш дассийра. Маьнги кӀел пенах тоьхначу куза тӀехьа а хьаьжира. Леррина, цхьа хӀума юкъа ца юьтуш, хӀора кӀажи а теллира йоӀа. Аьххар а тӀорказа уллехь сецира. Оцу тӀорказа чу доцург массанхьа а хьаьжнера иза. ТӀорказа тӀомах оьллинчу догӀанца даьстина негӀар хьалаайира йоӀа. ДӀасакегира маре дола деш ларйина баккхал. Цхьацца хӀума схьаоьцуш, леррина хьожий юьстах а юьллуш, дассийра тӀорказ. Кху чохь яцара йоӀа лоьхург. Кехаташ, сурташ кегош жимма хьеелира йоӀ. ХӀорш Ӏалашдеш латтийначун шена доцург кхин сов волчун самукъадала хӀума дацара цаьрца. Даккхий хилла дӀасадевллачу кӀорнешна сагатдечу къуьрдиг пал бара-кх. Ша схьа мел эцнарг юханехьа тӀорказа чу а ерзийна, негӀар дӀакъевлира йоӀа. ТӀаккха, ойла еш а лаьттина, юха тӀорказа даьстина, Алхаста суьртех хаьржина цхьаъ шега схьаийцира. Наб кхетта Ӏуьллучу Алхастана тӀехӀоьттира йоӀ. «Ма чӀогӀа дӀалачкъийна-кх ахь и, вистина валарг», — тийна элира цо. «ХӀокху чохь дан мукъана а дуй те и, я цхьана кхечанхьа дӀадиллина те?» Миллаш куьг дайдеш, кӀентан когашкара гоьна маьӀиг хьалаайира. Цигахь а хӀумма а яцара. ЧӀогӀа гӀевланга хьажа а лууш, амма и дан бӀо а ца болуш лаьттара йоӀ. Еккъа и цхьа меттиг йиснера иза хьажаза. Цигахь каро а тарлора цунна ша лоьхург, амма вижина Ӏуьллург самавалахь дерриге а галдер дара. ХӀокхо хӀун эр дара, хьо хӀун деш ю хӀокху чохь аьлла хаьттича? Дала жоп ма дацара. Ма-дарра дийцича, дов хуьлура хӀокхунах, дукха дера дов, ткъа кхин йолчу бехказлонаш хӀара Ӏехор а вацара. ЙоӀ дӀасахьийсашехь дикка хан елира, кеста адамаш дуьйлалур дара урам некъашца. ТӀаккха дӀаяхарна-м хьовха, хӀокху кертара араяларна а новкъарло хила тарлора. Чу йогӀуш санна гӀартата йоцуш, ур-атталла неӀ ца цӀовзош, араелира къолах еанарг. ЦӀа еача, буххьа шега хьоьжуш Ӏачу зудчунна хьалха хӀоьттира йоӀ. Хан хӀокхул дикка йоккха елахь а, хазаллиций, куц-кепаций цуьрриг а оьшуш яцара зуда. Стовна зазана басахь, еха юкъа меш, лилула сийна бӀаьргаш, цхьа тамашийна кӀеда юьхь чкъор. «Схьадеана ахь, Сарат, вай тептар?» — хаьттира зудчо, йоӀ чоьхьа ма-еллинехь. «ХӀан-хӀа, ца карий суна», — жоп делира вукхо. «Массанхьа хьаьжирий хьо?» — юха а хаьттира зудчо. «Хьаьжира». «Массанхьа а ца хьаьжна, хьаьжнехь карор дара», — деро элира зудчо. «Тептар билггал цуьнгахь ду боху. Вай и лоьхий а ца хаьа цунна, цундела леррина цхьанхьа и дӀадилла гӀертар вац и кӀант, дика ца лехна ахь». Со массанхьа а хьаьжира Белкъес, дегабаам бира йоӀ. И тӀаьхьа Ӏуьллучу гоьна кӀел а цхьаьна, еккъа цхьа меттиг йисира-кх сан, со хьажа а ца яьхьа. Стенга ца хьаьжа хьо? Цуьнан гӀевлангехь болчу гӀайбийн кӀел ца хьаьжна-кх. Ца яьхьира боху ахь цига хьажа? Ца яьхьира. И самаваьллехь хӀун дийр дара ас? ХӀумма а дийр дацара-кх, кӀоршаме элира зудчо. Цуьнан бӀаьрган дегӀ дацара хьан, лерган мотт бацара хьан? Шиъ дӀатийра, оьгӀазе зуда, бехкала яхана лаьтта йоӀ. Масхьудана оьшу и тептар, чӀогӀа оьшу. Ахча-бохча совгӀат а диллина цо вайшинна и шена дохьург. Цо цунах хӀун до-м хаац, амма чӀогӀа мехала-м лерина цо и тептар. ТӀееана, чам байна лаьттачу йоӀан коьртах куьг хьаькхира Белкъиса. Дегабаам бан ма сихлолахь хьо, Сарат. Дов деш яц и со-м, вайшиннан гӀуллакхана сагатделла дуьйцу ас. Суна-м хьоьга и тховссехь чекхдаккхалур ду моьттинера. ХӀумма а дац, цхьа некъ лаха беза вайшимма. Хьажахь, хӀокху масех шарахь мохо а лоькхуш, цхьанне бала а боцуш лаьттина и цӀенош 30-за тӀекӀал тоьхна хир ма дара вай, тептар хьох 13 шо хьалха байна маха а карош. ХӀорш хӀинца и кӀант цӀа валаца бийшина а Ӏийна тохабелли, хӀинца иза оцу шен чуьра ара ца валахь хӀун дан деза? Цу тӀе и Билал боху муръяла гуьйриг ю гуттар а оцу шен юккъе бӀаьрг лерг диллина Ӏаш. Цунна ца хууш оцу ураме даьӀахк лоьху йовсар а дала йиш яц-кх. ЙоӀан коьртах юха а, безамца делахь а, я цхьана кхечу синхаамца дара а хаац, эсала куьг хьаькхира Белкъиса. Зудчун белш тӀе корта а буьллуш, бӀаьргаш дӀахьаббира йоӀа. Цуьнан хьаьжа тӀе барт баьккхира Белкъиса. ХӀумма а дац, Сарат, ойла йийр ю вайшимма. Цкъа хӀинца дӀайоьду со. Масхьуд стаг воуьйтур ву, ахь дахьа гӀуллакх кхиамца дирзиний хьажа. И вогӀуш цӀахь хила еза со. Ахь хӀинца садаӀа, сарахь вайга йоьллахь, со хьоьжуш Ӏийр ю хьуна. Сарат ша йисира. КӀедачу гӀанта охьахиъна, ша Маретан тӀоргаш чуьра схьаэцна суьрте хьежа хӀоьттира йоӀ. Алхаста 17 шо долуш даьккхина сурт дара и. Лекха хьаж, воккхачу стага санна гӀайгӀане бӀаьргаш, горга чӀенг, хене хьаьжжина юткъо юьхь. Мара а бацара жима, делахь а кхидолчу аматашца богӀуш а, цӀий билгалдоккхуш а бара и. Хазачаьрга хьаьжча хаза а дацара сурт тӀехь волчун сибат, амма бӀаьрг шена тӀехь сацош дара. Леррина хьажош хаьржина санна долу аматийн цхьаьнадаро хьан бӀаьргера лаамза хьан сине кховдош цхьа тамашийна къайле билгалйоккхура. Юкъачу дахкаро дуьзна ламан чӀож санна, шен гуш йоцчу кӀоргаллица кхеравеш къайле. Амма цуьнца цхьаьна кӀедачу кӀедаллел тӀех кӀедалла а, эсалчу эсалаллел тӀех эсалалла а яра кӀентан сибатца. Цундела хир дара-кх оцу сибат тӀехь иштта чӀогӀа бӀаьрг сацар а, цкъа ша гина бӀаьрг цо юх-юха а шена тӀеийзабар а. ХӀинца Саратана а лиира-кх, яллал чӀогӀа лиира-кх, кхерош елахь а и къайле йовза, ша кхерош йолу кхерам эша а беш. Кхераме кхерам ца хила а ма тарлора оцу сибато схьакъедочу къайленца, кӀеда а, эсала а ма ца хуьлу кхераме къайле. Юх-юха а хьоьжура Сарат суьрте. КӀедаллица а, эсалаллица а цхьаьна аьрхалла, вухахьаралла гойтура суьрта тӀехь волчун сибато. Шена нийса хетта ша юьхьарлаьцначу некъа тӀера я дашца а, я герзаца а вухалур волу стаг вацара Саратана суьрта тӀехь гуш верг. Шина бӀаьрга юккъе хьаьжча цӀоцкъамаша а, гӀеххьа схьаеанчу бӀаьрга даьӀахкаша а шеко дӀайоккхуш тоьшалла дора и бакъонца бакъ хиларна. Саратан кхиъна беллачу бӀаьргашна гарехь а, иштта кхиарзийла хадийначу синхааман хьарехь а хилла ваьлла стаг вара суьрта тӀехь верг, хан жима велахь а. Ткъа Сарат шена стаг хатта билгалваьллачу стеган мах лакхара хадош яра. Саратана хӀинца Алхаст пенехьа а вирзина наб кхетта Ӏуьллуш ган ца лаара. Саратана Алхаст шена дуьхьал дӀа а хӀоьттина, шеца къамел а деш латта лаара. Саратана Алхаст шен а, шен доттагӀийн а мостагӀа хуьлийла ца лаара. Саратана Алхаст уллора вовза лаара. ЙоӀан даго дӀаяздеш тӀеийцира сурт тӀехь волчун сибат. Хенаца доза тоьхна йоза дацара Сарата даг тӀе язделларг. Шена стаг хаьттачу стеган мах лакхара хадорал сов, шен мах хаьара Саратана, и шен беза мах безачул базбан хууш яра. Юьхь-сибатана хаза яра Сарат. Юьртарчу а, арахьарчу а хийла кӀентан сагатдина, синтем байина сибат дара и. ДегӀан куц шовкъе дара йоӀан, и куц тайна дегӀ дуьнен чохь доцуш, ткъа дуьне ша оцу дегӀан гонах хьийззал. Дуьнено-м шен партал хиларца хӀун дийр дара а дера ца хаьа, амма бехкаман дуьрста оззина латтош воццуш, жимачу стеган ойлам хьийзара цунна гонах чӀог йой, тӀеман арахь чӀагар хелхар де бӀаьгӀой санна. Ма дика хаьара и Сартана. Муха ца хаьа, рагӀ йиллича санна, хӀокхеран хин коьрте оьхуш, хӀокхунна дуьхьал хӀуьттучу кегийчу нехан кӀиллонца шераш дехаре дуьйлучу аьзнашна а, дегӀана совделла, стенга лелхар ду ца хууш, церан уккулш къаметтачу церан куьйгашна а ма-дарра схьадуьйцуш хилча. Сартана Ӏеминера церан синтем байа, ойла гуттар а шена тӀехь латто. Къамел вовшахтаса гӀерташ дешна леха а ца оьшура. Дукхахьолахь бӀаьргийн цхьа хьажар тоьара кӀентан са шен буйна къовла. Деккъа цхьа хьажар, цхьа буьйда бодделла, мела малделла хьажар, цхьа нуьцкъала орца оьшу, деккъа бӀаьргашца и орца доьху хьажар, и нуьцкъала орца кӀантана шена ша ду а моттуьйтуш. И бозбуунчалле хьажар пхьидан текхарганиг санна кийра доьллачу кӀантана хӀун яра кхидерг дерриге а, мила вара цуьнан куьйгех когаш бен болар сацо. Цунна хӀинца шена ма хаьара ша мила ву. Уггаре нийса а, уггаре мехала а терзанца узуш, долуш долчу массо а масалца вустуш, хадийна мах бара цуьнан мах. Цуьнан пхенашкахь дерг хӀинца чай боллах йоьллачу цӀарах сийса цӀий дацарий, цуьнан пхенашкахула леларг-м лалийна даш дарий, тӀекхаьчча хӀума чахчийна дӀайоккхур а йолуш. Иштта цхьа суй бара-кх Сарат, ша хьакхабеллачу метте сийна цӀе юьллу суй. Саратана тӀех дика хаьара шен мах, божаршна гергахь шен болу, цара оцу божарша шен хӀоттийна мах. Цундела йоӀ цуьрриг а шек яцара Алхастан бӀаьргийн ткъес, ерзинчу арахь кхуьучу попо стелахаьштиг санна, ша тӀеозош лоцург хиларх а, оцу ткъеса цӀоькъачу алонна ша хьакъ хиларх а. «Сарат! Во, Сарат!» — учара схьакхайкхира Саратан нана Мизан. «ХӀов, дӀайогӀу со!» — аьлла, дуьхьал мохь туьйхира йоӀа. Шен карара сурт сиха маьнги тӀетесначу истанга кӀел дӀа а лачкъийна, неӀаре йолаелира Сарат. Амма йоӀ араяьлла нана чоьхьаелира. 60 шарал хьалаяьлла йоккха стаг яра Мизан. Доьналла долуш стаг ю, олура цунна наха. ТӀера да а велла дисина пхи бер кхиийра цо, йиъ йоӀий, цхьа кӀантий, тӀе кога юха ца оьшуьйтуш, шело мацалла ца хьоьгуьйтуш. Йоккха йолу кхо йоӀ нехан цӀен тӀехь яра, шайн доьзалш а болуш, 22 шо долу кӀант Сулим гӀалахь волу шолгӀашо а дара. Цкъа доьшуш ву ша бохуш лийли, цӀера кепекаш дӀа а кхуьйлуш. Ткъа хӀинца цхьаьна хан балхахь ву ша олура, хьажа хӀотта цӀа веача герзах хӀоьттина а хуьлура. Оцу балхо сагатдора Мизанна, амма ша хӀуъа аьлча а, кӀант ладугӀур доций, я ладугӀу сурт хӀоттийна там бийр боций, шера хаьара нанна. Амалца, сонта аьрхаллица дегахьаьжна вара Сулим. Цуьнан да Сулиман а вара шен лаамехь стаг, нахана бале ца волуш замано сецийна а вара. ХӀара еана дикка хан яьллачул тӀаьхьа дозаллица и шен дай бийца волавелча кхийтира Мизан шен рицкъанаш хьаьнца язделла хилла. Царах, Сулиман дайх, цхьаберш Мизанна а хезнера баккхийчара хьахош, иблис цӀе яьккхича санна, Делан неӀалт хуьлда царна олий тӀе а тухуш. Мискачу нехан цӀий мийлинчех, къоман мостагӀийн ялхой лаьттинчех бара Сулиманан да, ден да, кхин цхьа ши да. Орам сиркхо йолуш болу цӀий боьхагар дебийначех яра хӀинца Мизан. И дерриге а хӀокхунна билгалдаьлча, ша хьенан керта нисъелла хӀокхунна хиъча, дӀаяха а, я кхидӀа а тӀаьхьа дара. Кхаа шарчохь кхо йоӀ дуьнен чу яьллера Мизанан. Дела цхьаъ хилар санна бакъдолуш, веккъа и кхо доьзалхо вара, марзой хьанах бу, муьлш бу хиъначул тӀаьхьа хӀара Сулиманан хӀусамехь сацийнарг. Мизан ша дикачу хӀух бакъ бух тӀера ма яра, ондачу ораман маргӀал ма дара Мизан. ХӀу лардинчу дас хӀу лардеш, хӀу ларделлачу цӀен тӀера ялийначу нанас бакъ кепехь йина а яра. ХӀу, бух, орам ларбан Ӏамийна а яра. Я хӀинца йовсар хӀух волчу стеган те хила Ӏе йиш йолуш а яцара. Амма берийн къа дара. Нанас санна церан дола дийр долуш цхьаъ а вацара. Цундела сецира йовсар бена хьийсина нана борз санна, шена хийра болчу бенах сакъехкаш, амма Ӏаламан декхаро дӀаяха а ца юьтуш. Цул тӀаьхьа доьзалхо воцуш 6 шо делира. Юха 4 шо юкъадолуш Сулиммий, Сараттий хилира. ТӀаккха цхьа шо даьлча Сулиман а кхелхира, боьхачу къаьркъано зорхе а ягийна. Саратал хьоме хӀума дацара Мизанна. Важа кхоъ шайн са лаьцначе маре яхара, башха нене хоьттуш хӀума а ца лелош. Къонахашкахь-м дера бацара уьш, амма шаьш баханчохь бехказлонаш ца лехьош хаза дӀатарбелла бохкура. Сулим нена аьлларг аьлла соцур ву бохург аьттехьа а ца дуьтура Мизана. Цуьнан дайшна ток лаьттинарг тайпа зама еанера ДегӀастана, шен цӀийца и зама евзина Сулим сацалур вацара. Оцу бакъдолчух кхеттера Мизан, цундела дикане сатийсар доцуш, ладоьгӀна хан токхуш яра. Амма Сарат шен жимах долу кӀорни хӀаллакьхуьлийла-м ца лаара Мизанна. КӀантана хӀулах, йоӀана цулах олуш хиллера вайн дайша, ткъа Мизанна шен Саратана цулеха ца лаара, и цхьаъ мукъана цӀена хӀулех оцу хӀу тӀе яхийта лаара нанна. Цхьаццанхьа ладугӀуш яра, бегӀийла меттиг хоржуш. Шен йоӀ езаш, и йига лууш дуккха а кӀентий буй хаьара Мизанна. ХӀокхуьнга шега а хьехийнера дуккха а захалонаш. Башха Мизанан даго къобалдеш захалонаш а дацара уьш. Я шен йоӀ иштта кӀентийн бӀаьрга тӀехь соцуш хилар а ца дезалора. Оцу кӀентех цхьа аьрхочо дагахь доццург дарна а кхоьрура. ЙоӀана тӀе некъаш и дош иштта дукха кӀентий хиларна ша реза йоцу йоӀе да а хаийтира. Нанна дуьхьал цкъа а дош ца даладора Сарата. Цхьадолу хӀума цунах лачкъо а Ӏеминера. Нанна шегахь ган луург бен цунна ца гойтура йоӀа, хаза луург бен ца хозуьйтура, диснарг дерриге а кӀоргге хьулдора. Шен йоӀ шех къайлаха хӀумма а дац моьттура Мизанна. Шена иза тӀех дика евза а моьттура. Амма иза иштта-м дацара. Саратана йовза луучул бен ца евзара нанна Сарат. Сарат леррина Ӏораяьккхина къайле бен а ца евзара. Билкъис лаьара хаьттира Мизана, йоӀ истанган кӀел цхьаъ Ӏуттуш шена гиний бӀаьрг эшира цунна хаа а хоуьйтуш. Сагатделла а еанера иза-м, кхин гӀуллакх долуш а ца лелара, жоп делира йоӀа. Дукха Ӏуьйре гатделла-м хилла цуьнан са, Сарат сурт диллинче охьахиира Мизан. Сарат, ма ца лаарх суна, хьан оцу Билкъисца гергарло хила. Ца теша-кх со цуьнах, цхьаццаммо цуьнан вон цӀе йоккхуш а хезна суна. Улле еана, ненан кара корта буьллуш дӀатевжира Сарат. Хьуна луъург дийр ду-кх ас, нана, кӀеда элира йоӀа. Ахь ма леладе бохучуьнца гергарло а лелор дац. Делахь а, нана, бакъ дац хьуна наха Билкъисах дуьйцург. Суна тосаделла вониг дац цуьнгахь. Устаз вара, нана, мел дика адам ду хаьий хьуна иза. Ши йиша санна, мерза Ӏа тхойша цхьаьна кхаьчча. И хьол йоккха ма ю, бохура нанас, шен ховха куьг кӀеда юкъа йохуьйтуш, йоӀ месаш ловзош. Цу тӀе яхана еана цӀе йолуш ю, шуьш цхьаьна ма ца йогӀу, нах ма бу цхьаъ ала а кечбелла Ӏаш. БӀаьргаш хьаббина, ела къажа озинччохь балдаш а совцийна, нене ладоьгӀуш Ӏара Сарат. Билкъис-гӀера цӀа девза суна, шениг дуьйцура Мизана. Наха дийцарехь а доцуш, сайна гарца девза. Хала нах бу уьш, тешам боцу нах а бу. Ӏехор ю-кх хьо оцу йоӀа. Хьуна цхьаъ хилахь лалур дац-кх соьга, Сарат. Нана, вайга еача ара муха йоккхур ю ас иза? БӀаьргаш а ца боьллуш йистхилира Сарат. Вай керта езаш лелий Билкъис? Дера, иза стенна лела-м ца хаьа суна. Еача ара а ма яккха, амма хьо иза йолчу а ма гӀо-кх, ас доьхку хьуна и. Ненан дешнаш мел кӀеда аьлла делахь а, Саратана хаьара, уьш дохийча Мизана шена магуьйтур доций. Тахана суьйранна тӀаьххьара цкъа яха ца мега со? Ца мега, доцца хадийра нанас, кхидӀа и хьехо йоӀана пурба доций озаца а хоуьйтуш. Ткъа хӀинца дийцал нанениг, хӀун кехат дара ахь со чу йогӀуш дӀалачкъийнарг? Сихха нислуш охьахиира Сарат. Цкъа мах елира йоӀ, амма цу тӀаьххье зевне елаелира. Гира хьуна и? Нана а елаелира. Дера гира, я сурт делахь, я кехат делахь, шиннах цхьаъ-м дара. Хьаьнгара хӀун кехат ду и? Цхьа сурт дара иза-м, хьуна хӀун оьшу и ган? ХӀан-хӀа, цунах гӀуллакх хир дац, гайтал ахь, хьовзийра Мизана йоӀ. Сарата сурт гайтира. Мила ву хӀара, хаьттира нанас, леррина суьрте а хьоьжуш. Вай бала болу стаг вацара иза-м, нана. Вайн бала ца хилча, вайгахь цуьнан сурт хӀунда ду, бохура Мизана, сурт тӀера бӀаьрг ца боккхуш. Вай бала боцчеран суьрташ шайн цӀахь ма ду. Сайна цхьанхьа гинчух тера-м хета суна хӀара кӀант. Дийцал цкъа, мила ву хӀара, вай юьртара вуй?» «Баккъал вац хьуна, нана, и вайн бала болу стаг. Эццахь кетӀахь доьжна карийнера суна и сурт». «Вевзаш вац хьуна хӀара», — шеконца йоӀе хьаьжира нана. «Вевзаш ма ву. ТӀаккха?» «Абу дагавогӀий хьуна, чено вийна?» «ВогӀу те, Юсуп Абу?» «Оцу Абу жимахверг ву-кх хӀара. Алхаст яра моьтту суна цуьнан цӀе». Юха леррина суьрте хьаьжира Мизан. «ХӀан, цундела хетта хилла суна хӀара сайна вевзаш. ЧӀогӀа тера ву Абух. Цхьадолу аматаш марайтинаш а ду. Дика адамаш дара хьуна кхуьнан да-нана, Дала гечдойла цаьршинна». ЙоӀ тергал а еш, карахь сурт ловзош, цхьа кӀеззигчу ханна ойлане яьлла Ӏийра Мизан. «Киснара доьжна хир ду цуьнан хӀара сурт, дӀакховдадойтур ду ас», — аьлла, шена тӀерачу пхьуьйшаш доцучу хӀуманна кисана дӀаэлира Мизана сурт. «Вуй, дӀаялахь, нана», — дагалацам а боцуш багара иккхира Саратана. «ДӀа хӀунда ло и? Цунна шен доьжний хаа а хир дац». ЙоӀе а хьаьжна, цхьана хӀуманна ойла йина, сурт маьнги тӀе охьадиллира Мизана. «ДӀаӀадди, тета». Араяьлла дагахь неӀарехьа дӀайолаелла Мизан юха хьаьжира. «Билкъийс хьокъехь ас аьлларг дагахь латтаделахь, Сарат». «Дика ду, нана, латтор ду ас. Со а хӀинца ара йолу хьуна». ХӀокху тӀаьххьарчу хенахь дуьххьара реза хилира нана шен йоӀ къастамна. Абу кӀентан сурт Саратехь карор тайра Мизанна. Абу кӀант бух тӀера а, орам тӀера а вара. Абу кӀант хӀун дара? Суьйранна Билкъис йолчех аьтто ца белира Саратана. ХӀара цига яха дагахь хилар тхуса деллера а хаац, амма малхбуза хан хиллачхьана мукъа ца юьтуш, хӀара важа де бохуш, кхана лам дича мегар долу гӀуллакхаш цхьаьна коча доьхкина, шен бӀаьрг Ӏуналлехь латтош, араяьлла меттиг ца балийтира Мизана йоӀа. Цуьнца девне а яьлла, цига яххал нанна аьрха Сарат а яцара. ХӀара дӀаяларх дог диллина Билкъис ша схьаеара маьркӀажал тӀехь. Шена и яр мел ца дезаделлехь а, могуш-паргӀат а хаьттина, ши йоӀ чу яхийтира Мизана. Шайна тӀехь неӀ дӀакъовлаяларца Саратах бехк баккха хӀоьттира Мизан. «Хьо хӀун деш Ӏа цӀахь? Ас со хьоьга хьоьжуш Ӏийр ю ца аьллера хьоьга?» «ЙогӀийла ца хилира сан», — паргӀат элира Сарата, маьнги тӀе аркъал охьа а юьзуш. «Ненаца девне а яьлла, йогӀийла ма дацара сан». «Ма гӀо бахара цо хьоьга?» — гӀеххьа кӀоршаме хаьттира вукхо. «ХӀаъ». «ХӀунда? ХӀун дара хьо со йолчу еача?» «Ца хаьа суна-м, амма хьоьца гергарло лелор дихкина суна нанас». «И ду хаза», — ца яшарца елаелира Билкъис. «Соьца гергарло лелийча, хьуна ун даларна-м ца кхоьру иза?» «Гергарло лелор дихкина тов», — оьгӀазе тӀейирзира Билкъис йоӀана. «Со шен йоӀал оьшуш ца хета цунна? Мизанан, кхечеран хӀун дара суна, сан цӀенна ала?» «ДӀаяла, Билкъис», — цецъяьлла шен хьеше хьаьжира Сарат. «Хьо оццул оьгӀазъяххал хӀун ду кхузахь? Хьо гено а Ӏаш йолу дела, со дӀасалела ца лууш дуьйцу хир дай цо-м? Цхьадолу яхар-яр нанех къайлаха лелийчхьана дӀа ца долий?» «ХӀан-хӀа, ца долу, Сарат», — чухула дӀасахьийзира Билкъис. «Суна куралла яр ду и хьан нена. Ас хоуьйтур ду цунна со мила ю». Цецъяьлла хьоьжура Сарат шен хьеше. Саратан гергахь дан а дацара Мизана аьлларг Билкъис оццул даръяла хӀума. ХӀокху гергарлонна иза хьалха дуьйна а реза йоций ца хууш ма яцара Билкъис. Юьхь-дуьхьал дӀа ца аьллехь, шен реза яцар лачкъо гӀиртина а ма яцара Мизан. Жимма собаре хилчхьана, хено дӀанисдийр ма дара дерриге а. «Билкъис, куралла еш схьа а вац, хьуна оццул вас хилла хӀума а дац нанас аьлларг». «ХӀа? Вас хиллал хӀума а дац бахара ахь?» — кӀоршаме елаелира Билкъис. «Хьуна ца хета хир ду, хьан нана ма ю иза. Хьажахь, соьца гергарло лелор дихкина тов. Хуур ду вайна, гергарло хьан а лоьху хуур ду вайна». Билкъис кхерамаш тийсар ца дезаделира Саратана. Билкъис дукха езаш, дош хеташ а яра хӀара, амма шен ненан мехам ца хетара я иза, я цхьа а. «Хьо ма чӀогӀа чугӀерташ ю нанина», — дезо а элира Сарата. «Со цуьнан йоӀ ю хьуна, хьо цхьадолчу хӀуманна йицъелла моьтту суна». Сарате а хьаьжна, «Ваххаххах» аьлла, кхин а чӀогӀа елаелира Билкъис. «Йицдер елла хьо, дукха йицлуш». ЦӀеххьана цхьа хӀума дагадеача санна, шен оьгӀазе хабарш а социйна, маьнги йисте охьахиира Билкъис. ОьгӀазлоно озийна хилла юьхь-сурт а шардеш хийцира цо, аз а кӀаддира. «ДӀаӀаддуьтур вай шимме», — эсала элира Билкъис, шен йоккхаллин лела хир ю. Цул маьӀне гӀуллакхаш ду вайшинна. Тховса хӀуъа дина тӀекхача еза хьо Алхаст тептарна. Вайга хьоьжуш Ӏаш ву Масхьуд, гӀеххьа оьгӀазе а ву иза. Тховса шен хьешана кхоччуш реза яцара Сарат. Хьалха а гинера цунна иза цхьацца нахана оьгӀаз йоьдуш. ЧӀогӀа дар а лора, кхерамаш а туьйсура, я ша тийсина кхерамаш биц а ца бора. Ша оьгӀазе гӀевттинчу стагана хӀуъа дой а сингаттам а боккхура. Эладитаца хир и, я цхьа кхечу зуламца. Тахана Билкъисан мизан тӀекхохкаялар Саратана хетарехь, цхьа тӀаьхьало йоцуш довр дацара, цо ша ястелла сурт хӀиттадахь а. ХӀумма а шен хьеша нана ю аьлла кхоор а яц. Иштта ойла йира Сарата, тӀаккха шена Билкъис евзачхьана дуьйна схьа дуьххьара цунах ца тешаш а йисира. «Со гӀур яц цига кхин», — паргӀат, амма сацам боллуш элира Сарата. «Шена дезахь, оцу хьан Масхьуда ша лачкъо деза-кх и тептар». Саратан дешнаш Ӏадийча санна, схьахьаьжжинчохь йисира Билкъис. ТӀаккха кӀеззиг хан яьлча, шен лерсех ца тешча санна, хӀора аз къастош, хаьттира: «Ахь хӀун элира?» «Со гӀур яц и тептар лачкъо», — хьалха санна паргӀат элира Сарата, ша Ӏуьллучуьра кхин меттах а ца хьожуш. «Шена оьшучо ша лачкъо деза тептар». «Дера гӀур ю-кх, дукха яха а йоьдуш», — бухара хьала шега хьоьжучу Саратан бӀаьрга тӀе бӀаьрг боьхна, лаьхьано санна шашдеш элира Билкъис. «Яха а гӀур ю, тептар схьа а дохьур ду, ма Далла делахь». Сарат охьахиира. «Вай, Билкъис, сайна ца лууш хилла ца яха йиш яц-кх сан?» «Дера яц-кх, и хӀун ду суна? Айхьа долениг чекхдаккха деза, хьайна луш мах хилча». «Лун болчу механ дуьхьа со хьалха а ца яханера цига? Я суна и мах оьшуш а бац? Я оцу тептарца бала а бацара сан, я и хӀун тептар ду а ца хаьа. Цу тӀе и ахь вуьйцу Масхьуд мила ву ца хаьа, я и вовза саготта а яц со. Со цига хьан дуьхьа яханера? Хьо сайн йиша лерина, ахь сайга дехар дина дела. Ткъа хӀинца я хьан дуьхьа а гӀур яц, я цхьанне дуьхьа а гӀур яц. Ахь кхоччуш оьгӀазе гӀайти со, Билкъис. Сан нанас хьайна мел боккха цатам бина хилча а, сан дуьхьа сан нана ю аьлла кхоо езара ахь иза. Ткъа хьан кхечун дуьхьа хӀумма а дац, дерриге а хьайн дуьхьа ду. Со ерриг ю-кх хьо, хьо а гӀо тептар лачкъо, я хьайна лаахь дехий даккха. БӀаьрган дегӀ дац хьан, лерган мотт бац хьан олуш, Билкъис шена далийна дешнаш юханехьа цунна дуьхьал туьйхира Сарата. Бос баьхьира Билкъис. Сарат тептар лачкъо ца йоьдуш дуьхьал ялар дацара иза дарийнарг. Тептарна тӀекхиам цхьа некъ карор бара цунна. Сарат ша ерриг паргӀат, могӀанаш а ца еш аларо йохийнера Билкъис. Ӏехийна, тилийна оцу йоӀе хӀуъа а дайталур ду моьттинера цунна. Ткъа хӀара-м хьан хилла дукхе а дукха вон амал йолуш. Вир санна духхьара, ша аьллачун тӀера дер доцчу адаман собар дара Сарата гайтинарг. «Хьо гӀур ю хьуна цига, Сарат, ахь и тептар схьа а дохьур ду хьуна, ца дахь, Алхастан бус шен цӀа чу а веана, чохь мел долу хӀума кегош лелларг мила ву а хуур ду». ХӀинца Сарат елаелира. Хьо-м ца йолхира цуьнга и хаийта. «Йол, дукха яьлла а йолуш, соьга и далур ма ду». Сарат кхин а чӀогӀа елаелира. ТӀаккха хьала а гӀаьттина, Билкъисан лаьхьанна дуьхьал дина гада санна, мерах мара тухуш дуьхьал а ирзина, духхьара бетах деттачу тӀарано санна, юьхь чахчош долу дешнаш кхийса юьйлира. «ДӀаала хӀета, хьан шозза маре яханчу жерочун Билкъисан дашна дуьхьал сан къена нана кхобуш Ӏаш йолчу оцу ненан дола дан стаг ца хиларна, тӀекхийдо тоьлла захалонаш дӀатоьттуш Сарата дош хир ду-кх. Сан дош толор ду хьуна наха, ткъа хьо шозза жеро хилла ца Ӏаш, эладитане йилбиза а лорур ду. Я цу тӀехь уьш харц хир бац». Йоьхна, ша хӀун дийр ду ца хууш, ала дош ца карош, бӀаьргаш бетташ лаьттара хьаша. Цо гуттаренна а шен аьлларг кӀел еана яьлла лерина Сарат, нуьйра куьг довзаза йолу кхел эмалк санна, цӀингаш а кхоьссина, нацкъара тилира, логах тесна жулар а текхош. Цкъа-шозза бекъ къурд а бина, араяла тогӀаелира Билкъис. «Дика ду хӀета. Иштта ахь ма-аллара дӀаэр ду-кх ас Масхьуде», — шена луург дера цо. «Ала ахь, ткъа ас Алхасте аша лелориг а дуьйцур ду». НеӀарехь сецна юха хьаьжира Билкъис. ЙоӀ, хьайх цӀе йилла гӀерта хьо, ларлолахь. Учахь цхьаъ-м деш хьийзачу мизане йистхилар доцуш, чехкачу боларца дӀателира БелгӀис. Цуьнан ягийта санна хиларх шек яьлла сарат йолчу чу елира мизан. ХӀун хилла Белкъисан, йист ца хуьлуш дӀа ма яхна иза. ТӀееана, ненан пхьарш шен мара а буллуш, цуьнан куьйга кера юккъе барт баьккхира Сарат. ХӀумма а ца хилла, нана, жимма чӀогӀа йистхиллера тхойша вовшашка. ТӀаккха хьастаелла нанна тӀе а таьӀна тӀетуьйхира. Ахь цуьнца гергарло ма леладе ца аьллера соьга? ХӀинца дӀаделира-кх и хьуна ца деза гергарло, цкъа а ца хилча санна. Сарат динарг шен дуьхьа лерина, цунах боккха а там а хилла, балдаш дегийра ненан. Аьлларг деш, ненан дог кхоош долчу берал доккху совгӀат дац-кх цхьана а нанна. Бесне йоӀан коьрта тӀе а таӀийна, шен бӀаьргех даьлла хи куьг хьаькхна дӀадаьккхира мизан. Оцу буса цхьа а ца вахара Алхаст хӀусаме тептар лачкъо. Ваханехь, сийсара санна, наб кхетта Ӏуьллу Алхаст карор вацара ваханчунна. МаьркӀажа ламаз а дина, охьахиира Алхаст Абу жайна тептар деша. Ша хӀинццалц схьа дешначун мах а хиира Алхастана, цуьнан беркат шен даге доьссина а вара. Ша мел доьшург, дешча кхетча ца дуьтуш, дагахь Ӏамош а вара. Цхьа агӀо 5000 ешча дагахь Ӏемира, кхо агӀо 7000 ешча Ӏемира. Диснарг 9000 дешча Ӏемар дуй а хаьара. 7 де буьйса даьлча дӀакхайкхира со ГӀанис. «Кхин цхьа некъ бисина вай, — элира ГӀанис. — Кечло новкъа вала». «Со кийча ву, ГӀани, — жоп далийра ас ГӀанина. — Дагца а, дегӀаца а кийча ву». БӀаьргаш чу хьаьжна, хьаьжа уккал кана лаьцна, юьхь-бос теллина, дега тохадаларе, пехий дусадаларе ладоьгӀна, тӀаккха шен цхьа хьесап дина, динчу хьесапах кхачо хилла, и шен моза шуьйра баьлла хьала охьатухуш корта таӀийра ГӀанис. Ул-улле хиъ, леррина, кхузза-кхузза хи кхорруш, парз яларх, суннат ялар хӀуттуш, хи кхоош, амма кхачо юьззина еш ламаз ийцира асий, ГӀаниссий. Юьхь тӀера, пхьаьрс тӀера тӀунал малхана дӀаелла. Малхо бохбина мох оцу тӀуналлех бузийна, ламазана хӀоьттира тхойша. ГӀани кхо гӀулч сол хьалха, со кхо гӀулч ГӀанил тӀехь, цхьа гӀулч агӀор а волуш, харц агӀо эшош. Ламазаш дира оха шимма. Дагардарца дукха а, барамца нисдина а долу ламазаш дира. 9000 цхьа ламаз дира, 7000 цхьа ламаз дира, 5000 цхьа ламаз дира. И тӀаьххьара пхи ламаз вукхерал ах деха хӀоттийра. Цкъа кхо ламаз дира, цкъа исс ламаз дира. Исс, ворхӀ, пхиъ, кхоъ, исс тӀекӀел хьаланисдича, могӀарехь ши кхоъ хилира. Шина кхаанах хӀора цхьаъ шишшаннах лаьтташ хилча, ши ялх ул-улле хӀуттура. Ул-улле хӀоьттинчу шина ялхан боданехьа теӀар дохош, тӀе пхиъ хӀоьттира. ТӀаккха барам а, бараман хьесап а нисделира. Ламазаш дерзийра ГӀанис, ГӀанин тӀаьххье ас а. Говран хьацар хуьйдинчу кхес цӀоган мерза чу буьллуш йина нуьйр, юккъера ши бер бухк агӀонашкара бухканел алсам къовлуш дӀа а нисдина, са цӀена гилла дой, цхьамзалгаш хонах оьхуьйтуш сихдеш. Оцу дойша тӀам хьовзош доьду лечано санна, и дош леллера къонахий цхьана хенахь тушлома. Сатийсамца, цхьа боккхачу сатийсамца элира ГӀанис: «Вайшинна дой дац». КӀезиг хан вист ца хуьлуш Ӏийна, гӀайгӀане тӀетуьйхира ГӀанис. Куьйган коган хилла ца Ӏаш, ойланна муьтӀахь хуьлу бакъ дой дац вайшинна, Абу. Ткъа ГӀани Ӏанвелла. ГӀани гӀелвелла. ГӀанигахь гӀора а дац, ГӀани зама а яц. ГӀани ву-вогӀий а хаац. Луьйчуьра сецца, мож тӀе ка а йиллина, ойлане ваьлла висира ГӀани. Хало садоьӀуш вара ГӀани, некха ваза чохь хара-хир а деш. «Бисмиллахир-рахманир-рахим, Делан цӀарца, Делан дуьхьа, аьтту ког толош дӀаволалур ву аша». ГӀани, сой новкъа велира. Дой меттан кара Ӏасанаш а лаьцна, хен тӀе оьллинчу пӀелдиг чохь сискал аххий, кӀолда тӀалггий болуш. «Некъ бовзалахь!» — олий мохь тухура ГӀанис, цунна шена бен гуш доцучу некъан тачано ша дӀасамоссаза верзаво. ТӀаккха со соцура. Гарца билгало яккха. Гарца яккха билгало ца хилча, хазарца яккха. Хазарца яккха билгало ца хилча, хьожанца яккха. Хьожанца яккха билгало ца хилча, синхаамца яккха. Яьккхина билгало эсе дӀа а йиллий, букур а таьӀна дӀаоьхучу ГӀанина тӀаьхьаволалора со. Ши Ӏуьйкъе, ши Ӏуьйре, ши делкъе, ши суьйре, ши маьркӀаже, цхьа пхьуьйре лоцуш некъ бича, Тушлон когашка кхечира ГӀаний, сой. Некъ иштта бара. УьйтӀахь цхьамма шен цӀе йоккхуш, мохь тухуш хезна, жайна тептар дегаза дӀакъовлуш аравелира Алхаст. «Ассалам Ӏалайкум! Буьйса дика хуьлда хьан, Алхаст», — олуш, куьг кховдийра веанчо. «Ва Ӏалайкум салам», — аьлла, шега кховдийна куьг лоцуш салам схьаэцира хӀокхо а. «Диканца дукха вехийла хьо а, марша а вогӀийла. Схьачоьхьа вала, неӀарехь ма латта. Баркалла, хӀетта хьан пурбанца чу волу со». Алхаст кху хӀусам да хиларе терра хьалха а волуьйтуш, тӀаьххье чу велира хьаша. Веанарг баьрчче охьа а хаийна, ша неӀарехьа а хӀоттийна лаьттачу лоха гӀанта тӀе охьалахвелира Алхаст. «Со мила ву дагаваийта гӀерта моьтту суна хьо», — элира хьешо. «Вайша вовшийн вевзаш вац, я гина а вац. Хьаланехьара ву со, Висин кӀант Висадди». 40-45 шо хӀинцца хийцина хан хир йолуш, доккхачу дегӀахь стаг вара Висадди. Безамехь юьхь-сибат, кӀеда аз цунах мелла а тешам кхуллуш дара. ТӀедуьйгӀина дугӀар а дара оьзда. Ветанаш долу еха коч, хуьнжара доьхка шуьйра хеча а. Мурдаш леладора дукха хьолахь иштта духар. Коьртара пес хьетӀе хьала а теттина, Алхасте вистхилира Висадди. «Цхьана наха хьоьга шаьш долчу вахахьара, хьоьга дан къамел дара шайн аьлла, хьох хабар тоха ваийтина со, Алхаст». Шен цецвалар хьулдеш, дуьхьал вистхилира Алхаст. «Муьлш бу уьш, Висадди? Суна бевзаш буй? Со дӀакхойкхучул шаьш схьа хӀунда ца баьхкина уьш?» Алхаст кхаа хаттарна, хӀоранна шена-шена, кхузза, генна охьа корта а таӀош жоп делира хьешо. «Хьо дӀавахахь, цигахь хьайна гур бу хьуна уьш, бевзар а бу. ХӀинццалц схьа хьуна бевзина нах а бац уьш. Хьан хӀусаме схьа ца бахкара а шайн цхьа бахьана хир ду церан. Уьш дийца векал вина а вац со. Бакъду, соьца дӀаван оьший, ца оьший аьлла, шеконе хьо валахь, цхьа хӀума дийца-м аьллера соьга». «Со ладугӀуш ву-кх, Висадди, йолуш ю кхунна делахь и шеконаш. Хьан да Абу уллера вевзина, цуьнца гергарло лаьттина нах а бу хьо дӀакхойкхучаьрца. Овтийца охьахийшина нах а бу. Овтас хьо кхечарах къастош хьоьца къамелаш диний хаьа царна. Хьуна дуьхьал хӀоьттина, хьоьца хьо-со деана стаг вац цаьрца. Амма хьох дерг хиттина а, хьо бӀе тӀехь вевзаш а бу уьш. Шаьш кхачо йоллуш теллина, шайн бӀо болург бен тобанна уьйр хьакхадалар юкъа а ца вуьту цара. И аьлча а хьо ца вахахь, цкъачунна дӀаӀадвита а аьлла соьга, со хьан хӀусаме вар хьоьга дицдар а доьхуш». Шен хьеше а хьаьжна, ойлане ваьлла висира Алхаст. Ца вевзарг ца вевзаш ву-кх аьлла, стаг дӀа ца таттал кхетам бара Алхастехь. Ца вевзачех къихкинехь а, Овта а, Руслан а вацара цу тӀе даьлча, хӀинццалц ца вевзина а, дуьххьара гуш а. Амма гергара а, воцуш цатаро а ши накъост хилла, дӀахӀоьттина вацара и ши стаг вовзар сахьт тӀера дуьйна дӀа. Цкъа дуьххьара вевзаш хилла-кх стаг. Иштта цкъа дуьххьара нислуш хилла-кх тобанна юкъа а. Цул сов, Абун а, Овтин а цӀарца веана стаг дӀатоттийла а ма дацара Алхастана. И ши цӀе билггал ишар ма яра цунна, муьлхха а шеко къахкош. «Маца ван веза со, стенга ван веза?» — хаьттира Алхаста. Висадди хьалагӀаьттира. «ХӀинцца ваха веза вайша, хьоьжуш Ӏаш бу уьш. Гено а некъ бу бан безарг, сихо яра-кх ахь, Алхаст». «Дика ду хӀета, Висадди, хӀара тӀера бедар хиццал хан еза суна. Кевнехь собар дийр ду ас», — олуш, аравелира Висадди. Висадди машенахь хиллера. Юьртара араваьлча, Соьлжа-ГӀалахьа дӀаерзийра Висаддис машен. Висадди Алхасте вист ца хуьлуш, я Алхаста кхин хӀумма а ца хоттуш, цхьана сахьтехь некъ бича, гӀала чу вийлира хӀара шиъ. Къилбехьа хьалавирзина, гӀалин йистерчу урамехь цхьана нехан кевнехь машен сацийра Висардис. Чу воьду ваша Алхаст. Алхаст тӀаьхьа а хӀоттийна, керта велира Висарди. Кегийра, амма хаза кечдина цӀенош дара кертахь, дӀо баьрчче узуш дина. Хьажжош тӀулг биллинчу уьйтӀахь лаьтташ масех машен яра. Царах цхьаерш механа гуттар а езачех хилар билгалдаьккхира Алхаста. Схьагарехь, кхузахь тховса цхьаьна кхеттарш мискачу нахах бацара. «Тхойша схьакхаьчний хаийта цаьрга», — элира Висардис дуьхьал веанчу Жимхе. Схьа ма-кхаьччинехь, чу веха аьлла шу шиъ, шуьга хьоьжуш Ӏаш бу уьш, олуш, куьг а тесна некъ гайтира вукхо. ХӀетахь чу воьду ваша Алхаст. Бухь болчаьрга салам а луш, чу велира хӀара шиъ. ЦӀенкъа даржийначу стаммийчу кузаш тӀехь хиъна Ӏаш 20-х стаг вара. Кегийрхой а, гӀемет а хӀиттина нах а. 25 шарал жиманиг а хир вацара царна юкъахь, 45 шарал воккханиг а хир вацара. Кхаанна мажош а яра, биснарш цӀена яххьаш дӀаешна. Оцу кхаанна тӀехь, кӀади басна а цхьана Висардичунца йохуш, ветанаш долу еха кучамаш а, хуьнжар доьхкуш шуьйра хечеш а яра, биснарш цхьа а хьесап лардар доцуш, тайп-тайпана духарш дуьйхина бара. НеӀарехь хиъна Ӏа цхьа жима стаг, 27, 28 шарера хир волуш, тӀемалочун духар дуьйхина вара, карахь герз а дара цуьнан. Массо а цхьатерра хьалагӀаьттира, хӀокхаьршингара салам а оьцуш. Цхьацца тӀевогӀуш, къевллина куьг лоцуш, хӀора а Алхастан мара иккхира. ТӀаккха Алхаст баьрчче хаош, массо а юха дӀатарвелча, мажош йолчу кхааннах цхьамма къамел дира. Юха а салам-маршалла ду вежаршка. Вай дерриге а вовшийн девзаш а ду, цхьацца гӀуллакх тӀехь зийна а ву хӀора а. Махкахь хӀоьттина хьал а вай дийцаре дина, шена хетарг хӀорамма а аьлла. Юха вай вовшахкхетале дан дезарг билгалдина. Шен декхар хууш ву массо а, и къамел дерзадо вай, шу реза делахь. ЧугӀал дӀасахьаьжира вистхуьлург, хевшина Ӏачара кортош таӀийра. Вай барца кхайкхина валийна Абу Алхаст ву вай долчухь. Аша пурба лахь, вай массеран а цӀарах цуьнга вистхир ву со. Вукхара хьалха санна кортош таӀийра. Абу воӀ Алхаст. Шо сов зама ю тхо хьан тергам беш долу. Оцу шера чохь бинчу тергамца тхаьшна хьо мелла а вевзина аьлла а хета тхуна. Дуьненан даьхни лоьхучо мах белла а оьцу долу даржаш хьайга дехарца кхийдича а, ахь дӀатиттий хаьа тхуна, хьарам рицкъанах ларлуш. Цхьацца тобанаш шайна юкъавоьхуш кхийдочу кхаьънашна ахь букъ битиний хаьа, церан зулам халкъах дахарна кхоьруш. ТӀебогӀу бохам хьайн сица хаабелла. И бохам юхатоха ницкъ ца гина, бохаме хӀара къам дуьгучу нехан накъост хила ца лиъ, хьо юьрта вирзиний хаьа тхуна. Оха тхаьшлахь бийцаре а бина, къобалбира и хьан къастам. Алхаст ладоьгӀуш Ӏара, я цецвалар, я сагатталла а яцара цуьнан юьхь тӀехь ешалуш. Вукхо шен къамел кхидӀа а дира. Хьан да, Юсупан Абу вевзина нах бу тховса кху чохь. Цунна жима хилла лелийнарш а бу. Абух дерг дерриге ца хаахь а, дерриге хиънарг ван а варий хьовха. Хуург а тоьар дара оцу стеган мах бовза. Юсупан Абу бакъ бусулба, цӀена нохчо вара, шен дахар къоманна диллинчех а вара. Дикачу ден дикалла кӀанте ерзаре са а тесира оха. Овтех дагадиллина а дара тхо, Овта вевзина а дара. Овтас хьо шена тӀевехар а хиира тхуна. Шу шина къамелаш хиллий а, цо хьоьга, тхоьга дийцинчул тӀех дийциний а хиира. Иза а тайра тхуна. Овта бӀаьрзе стаг вацара. Кхечуьнгахь шена гаре ша сатийсина сийлахь сатийсам хьоьгахь гира цунна. Овтас хьо хаьржира. Овтин харжам къобалбира оха. Алхасте а хьожуш, соцунна гӀира къамел дечо. Ткъа Алхаст, дуьйцург шех хьакхалуш доцуш санна, дӀа Ӏад-Ӏара, я вистхилар, я атталла меттаххьар а доцуш. ХӀокху чохь хьуна гуш берш шайн кхоллам къоман кхолламца боьзна кӀентий бу. Тхуна лууш дерг цхьаъ ду: нохчийн къам а, ДегӀаста а маьрша хилар. Нохчийн селхане йовза лаьа тхуна, ДегӀастан кхане сел яккха лаьа. Вонах-зуламах къам а, мохк а ларбан нигат дина вовшахкхетта ду тхо. Оцу некъа тӀехь къахьоьгур долуш ду, эшахь, синош дӀалур долуш ду. Юсупан Абун кӀант Алхаст, хьо а тхайца хила лаьа тхуна. Тхешан могӀаршка кхойкху оха хьо. Чохь тийналла хӀоьттира. Цхьа а вист ца хуьлуш хан ялар, дош шега кховдор лерина, хиъ Ӏачуьра дегӀа тӀехь нислуш хьалагӀаьттира Алхаст. Баркалла, со кхуза кхайкхарна, со кхайкха сох бӀо боларна. Ас лакхара мах хадабо шу сох тешар. Шу Ӏалашо къобал а йо ас, шу аьтту хуьлийла а лаьа суна. Хаза сатийсамаш бу шуна уьш. Къонахойн нигат ду. ДегӀаца, сица, ойланца цӀена, цӀеначарел цӀена нехан некъ бу аша юьхьарлаьцнарг, иштта цӀена воцург улле вита а мегар доцуш. Вухахьара лелла стаг, воллий томмагӀа шена тӀаьхьа дерг хьакъ вац шу сатийсамна, и томмагӀа цо шена тӀера дӀадаккхалц. Со воккхаве шух, шу хиларх, диканна тӀехь Дала аьтту бойла шун. Шега ладоьгӀуш Ӏачу яххьаш тӀехула бӀаьрг кхарстийра Алхаста, хӀора а леррина ладугӀуш вара. КӀентий, сан йиш яц шух дӀакхета. Дера сайн къам дукха а ма деза суна. Сайн къомал а деза, АллахӀ Делан дин доцург хӀумма а ма дац сан. Сайн къам маьрша хуьлийла а ма лаьа суна, кхечу къоман а я пачхьалкхан а аьлларг аьлла доцуш. ХӀетте а со шух дӀа ца кхета. Кийча вац со шуна улле, агӀонах агӀо а тоьхна дӀахӀотта. Аша юьхьарлаьцначу некъан пайде хиллал Ӏилма я дахар зеделларг а дац сан. Ӏотта баккхаме нисвелча, тешам болуш накъосташна вошалла дан тӀемало а вац со. КӀентий, шуна соьга хӀун гина я хӀун ду моттаделла хаац суна, амма со аша буьйцу къонахех вац, суна сайна мел хила лиъча а. Волавелла стаг а ву со, дегӀан къинош дукха летийна а ву. ЦӀена ву, цӀеналлица шуна пайде хир ву ала меттиг а бац. Аша сан мел леррина тергам бинехь а, со шайна вевзина аьлла оцу тергамах кхачо вон йина аша. Сайгахь нахана ган луург бен ца гайтина ас нахана, иза бен ца гина шуна. Стаг кхоччуш вовза вуно гӀийла таллам бу аша бинарг, кӀентий. Иштта тӀехула талламаш а беш, аша нах юкъа кхайкхахь, шу шен мостагӀий леринчо атта йохор ю шу тоба. Я леррина Ӏалашо йолуш юкъавеанчу ямартхочо цӀестан шайнах юхкур ю. Шу, шу сатийсамийн кхоам бу-кх иштта дорах хӀаллакьхуьлийла. Со цунах еш дӀасахьаьжча, ладоьгӀучарна юкъахь шен къамелана реза берш, реза боцурш а гира Алхастана. Реза берш гича, воккхавер а ца хьакхаделира Алхастан дагах, я реза боцурш гича, чам бар а ца хьакхаделира. Сан тергам а бина, со шайна вевзина а ваьлла аьлла хеташ шу ма хуьлуьйтура вай. Амма кхин а ма доху хӀокху юкъа, суна ма ца хаьа со мича нисвелла. ХӀокху чохь долчу адамашна юкъахь цхьа а сайна хьалха девзина сибат ца го суна. Шу муьлш ду а ца хаьа. Бакъду, Абу цӀе а яьккхи аша, овта а хьахий. Церан гергарлонаш гергара а ду суна, уьйраш мерза а ю. Амма уьш хьахор доцург кхин дало цхьа а тоьшалла дац шун, церан цӀераш хьалха а йохуш, къамел дан шайн бакъо гойтуш. Суна гергахь кхачо яц и. Дала кхоьллинчу хӀора а адамна еза маршо, иштта хӀора къомана а еза. Амма маршо цхьана денна а, шарна а йоккхуш ца хуьлу, кӀентий. Йоццу хан яьккхинчу маршоно шена тӀехь лол дохьу. Йоццу хан яьккхинчу маршоно шена тӀехь догӀу лол дахдо. Йоццу хан яьккхинчу маршоно ша ларе гӀора ца дуьту. Бехк ма биллахь, Алхаст, хьо юкъахваккхарна, вистхилира неӀарехьа хиъна Ӏаш волу Висарди. Йоццу хан яьккхина маршо бохург цхьаъ хир ду-кх хьан. Иштта яц тхан Ӏалашо. Йоццу хан олий, лохуш ма яц маршо, маршо гуттаренна а ма оьшу. Дера оьшу, тӀетайра Алхаст. Амма Ӏилман, оьздангаллин бух тӀехь а доцуш, муьлххачу кхечу гӀирсаца лехна маршо гуттаренна хуьлийла ма дац. Махкахь мел долу халкъ арадаьккхина, сонтачу нехан кара герз а делла, иттаннаш тобанашка декъа а делла, вовшашна ваьсташ еш, вовшашца девнаш лелош доккхучу вайга хӀун маршо лахлур ю? Мел ладегӀарх, мел дӀасахьежарх, вайна хӀун маршо оьшу, и мичахьа муха лаха еза хууш стаг ца хаавели-кх суна. Маршо, маршо бохуш мохь беттан хала а дер дац. И беро а до. Амма маршо бохучу дешан дуьззина маьӀна карийна, и маьӀна дӀакхайкхийна, оцу маьӀнех адам кхетийна, тешийна, дӀахӀоьттина байракхча а вац. Ойла йича, суна-м маршо боху дашах вай доггара кхеташ а ма ца хета. Шу-м цхьа некъ хила а мега, шу и некъ хиларх теша а лаьа суна. Амма со вац и некъ карийна я карийча, сайна карийнарг билггал бакъ некъ буй хаьа, и бакъ некъ бевзина а. Кхин цхьаъ ду, и вай буьйцу некъ, некъ берзо гӀирс карабале со каро лаьа суна. Ткъа со сайна со карорал цӀена а, кхиъна а вац. Цундела шуна юкъа ван сайх бӀо ца болу сан, цундела бӀо ца болу шух. Алхастал хьалха къамел динарг хьалагӀаьттира. Баркалла, Алхаст, хьайн дагахь дерг ма-дарра хьулдан ца гӀерташ схьааларна. Тхуна тай хьан дог цӀеналла. Висадис дӀавуьгур ву хьо, меттахъхьеварна къинтӀера вала. Хьайн даго къобалбан некъ а лаха, хьо а лаха. Ткъа оха маршо лохур ю. Тхан хан яц кхин лоьхуш Ӏен. Оха маршо лохур ю, тӀамца яьккхина, ДегӀастан и маршо йоккхур ю. Тхо тӀемалой а ду, бӀаьхой а ду, маршонан бӀаьхой. Корта оллийна, ойлане ваьлла а Ӏийна, меллаша элира Алхаста. Маршо къевсинчохь тӀом хила тарлой хаьа суна, тӀамо цӀий Ӏанадойтий хаьа. Амма тӀамо кӀентий ца бо, тӀамо кӀентий бойу, и баьхнарш вай дай бара-кх. Ца безнера-кх царна тӀом. ТӀом меца хӀума ю-кх, тӀом сутара хӀума ю-кх, цӀе а ю-кх цуьнан эккхар мукъамехь. Адамаш ду-кх тӀамо кегийнаш, могашнаш адамаш. Къенанаш, заьӀапнаш, меца бай бен, дуьне текхо ца дуьтуш. Хиланза а ца баьлла ша хуьлуш хилча, доьзалшна маршо йоккхуш дай оьгуш хила богӀура-кх тӀом. Дайшна маршо йоккхуш доьзалш а ца оьгуш. Диканна тӀехь Дала аьтто бойла вай. Ӏодика йойла, гадоьгӀнехь юха а гур вай. Ӏодика Дала йойла хьан, Абу Алхаст, элира юккъера масех стаг. НеӀарехь сецца юха хьаьжира Алхаст. Сайн деца уьйр-марзонаш лелларш бовза лаьара-кх суна, и уьйр-марзонаш сайга схьаэцна, ца ходуьйтуш, дӀакхехьа дог а дара-кх сан. Абуца уьйраш хилларш, и уьйраш мерза а хеттарш сайн хӀусаме кхойкху ас, дуьйлийша, шайн меттиг баьллачухула суна шайна тӀе ван некъ бастуш дуьйлийша. Алхастий, иза дӀавига воьду Висаддий аравелира. Хьан къамелах со ма ца кхийтий, ва Нажмудди, хьалагӀаьттира кора уллехь хиъна Ӏен жима стаг. 30 шаре валаза хир волуш, лекхачу дегӀахь стом, пхьарс меже йолуш онда стаг вара иза. ТӀеюьйхина кӀай коччий, Ӏаьржа хечий, хӀинцца туьканара схьаэцча санна цӀена, къегина дара. И кӀант вай долчу схьавалош, вай балхана воцуш йиш йоцург вина вийцира ахь, ткъа схьавеача, иза вайца сацорехьа хӀумма а ца ди. Алал ахь, Элах, алал ахь, корта таӀош вистхилира цо Нажмудди аьлла цӀе яьккхинарг. И кӀант цуьнан къамелах дуьстича, кхетам болуш, хӀуманна сема а ву, иштта накъост вайна баккъал а соввер вацара. Элахс кхин хӀумма а оле хьожуш собар а дина вистхилира Нажмудди. Оцу Алхастан да Абу уллера вевзина суна. Кху чохь кхин а бу иза вевзинарш, бисинчарна вуьйцуш хезна. КӀант дех тера вуй хьовсуш дара вай. Со гал ца ваьллехь, кӀант шен ден могӀарера ву. Овта а вевзина вайна, и хӀун стаг ву а хаьа. Овтий шортта дийца хӀума дара. Цхьаьнга дӀа ца луш, коша дахьа йиш йоцуш. Вайх цхьаьнгге а ца дийцира цо и. Цо дечу цуьнан хьесапа кӀел ца нисвелира вайх цхьа а. Овтас Алхаст хӀунда хаьржина хьовсуш дара вай тахана. Овтий къастам нийса хилар дуьззина билгал ца даьллехь а, и къастам къобалбан мегар дуй хии вайна. Алхаст тховссехь вайца сеццехь, гӀеххьа шеквер вара хьуна со цунах. Атта тӀелаьцна хӀума атта дӀатосу. И кӀант я сонта, я сихачех а вац. Ойле лууш, ойле хууш ву, хӀета дӀаойла яра шен. Суна хетарехь, дӀаязвелла вайх схьакхетта ца хиларх вайн накъост ву иза. Цуьнгара накъосталла оьшуш зама еача вайна гун дерг а ду и. ХӀинца кхин хатта а, тӀетоха а хӀума дацахь, хӀара цхьаьнакхетар дерзийча хӀун дара те вай? Хан яьлла хан а ю вайна, цхьаболу накъостий гена баха безаш а бу. Сан дара хатта лууш хӀума, хьалагӀаьттира герзацверг. Вистхилал, Жандар, тхо ладугӀуш ду. Чохь болчарех массарел а жима ву аьлла хеталуш вара Жандар. Йорачу дегӀехь, аматаш аьрхал билгалйоккхуш, дош аларца а, озаца а кийрахь сецо къармазалла гучулелхаш, оцу къармазалло цӀий хьа а ца дуьтуш, жима стаг вара Жандар. Массара а тӀом хила герга ду бохуш дуьйцу, тховсокх чохь аша а хьахийра. Амма и тӀом хилахь, вай дан дезарг къаьсттина билгалдаьккхина дац. Юха цхьаьнакхетча дийца ма дитира вай, элира Нажмуддис. ХӀора хӀуманна шен рагӀ хуьлу-кх, Жандар. Амма Жандаран кхачо ца хилира иштта жоьпах. РогӀехь цул хьалха хӀумма а ца хета суна. Россин эскарш Нохчийчоьнан дозанехь ду. Вай гӀаланашна, ярташна тӀехула адам дилхане сатесна хьаргӀанаш санна хьийзаш ду кеманаш. Вай Ӏалашоне а лаьцна юьйлина лаьтташ ю яккхий тоьпаш, кхидолу герз а. Эццахь малар коьртах кхетта шен зудчунна хьалха кеп хӀоттош цхьана инарло «Огонь!» аьлчхьана дӀаболабеллий бу тӀом, вай хӀитточу рогӀе а ца хьоьжуш. Кхана тховса а хила тарлуш хӀума ду и, вай хӀокху чохь Ӏашшехь доладелла хила а мега. И сахьт тӀехӀоьттича, вовшах дагадовла вовшийн лоьхуш а ца лелаш, вай ден дерг хьалххе билгалдаьккхина хила лаьа суна. И гӀуллакх къастийна бен хӀокху чуьра дӀасадовла бакъо яц вай, хӀораннан а шен цӀахь мел ца тосуш гӀуллакх делахь а. Хьан лаамах кхийтира тхо, Жандар. ХӀун до вай, вежарий? — хаьттира Нажмуддис гулбеллачаьрга. Жандаре ладугӀур ду вай, алийта цуьнга шена хетарг, хазийра чохь болчара. Герзех бетталучу нахана юкъахь ву иза, цигахь дерг а, цара дуьйцург а цунна дика хуур ду. Дош хьоьга ду, Жандар, вистхила, олуш, куза тӀе охьалахвелира Нажмудди. Жандара иштта къамел далийра. Шу дерриге а кӀорга хьекъал, кхетам а болуш нах ду. Дуьне, дахар а девза шуна. Олуш ма-хиллара, ас ахьар диъначул туьха диъ къонахий бу кху чу гулбелларш. Дан дезарг шуна ца хаьа бохург а дац сан. Амма цхьадолу хӀума аша хьесапе ца оьцуш дуьту моьтту суна. Цхьа генна Ӏалашонаш хӀиттийна, декъа хабаршца оцу Ӏалашонашка кхача гӀерташ санна хетало суна вай. Нохчийн берашка дешийтар, дуьненан еа маьӀӀехь церан дола дар, аьтто бар, массо а пачхьалкхашкахь, массо а къаьмнашна юкъахь уьш дӀатарбар чӀогӀа мехала хӀума ду. Оцу хьокъехь вай бина барташ кхаъ бу суна. Барта тӀехь а ву со. Заман йохалла, де-бутт, шо, бӀе шо ца къастош, биллина бан безаш болх бу и. Амма тахана ДегӀастанахь хӀоьттина хьал дийцаре а дина, хила кечбелла бохам юхатоха вай хьекъал, ницкъ ца кхачахь, берашка дешийта аьтто хилар-м хьеха а ма де, деша дахийта бераш а доцуш дистам бу вай. Дуьненан Ӏадаташ а, пачхьалкхийн, къаьмнийн юкъаметтигаш а, Ӏилмано дуьйцург, политикехь дерг дика девза шуна. Оцу варшах къам шуьга чекхдаккхалург хиларх теша а лаьа суна, тешаш а ву со. Чучча дуьйлуш дӀасахьежачу аьшпе ямарта эзар некъах нийсаниг хоржуш. Амма суна хетарехь, массо а хӀуманал хьалха цкъа хӀара къам тӀамо хӀаллакдарх хьалхадаккха деза. Иза тахханехь хӀинца дан дезарг ду, Нажмудди, ахь юьйцучу рогӀехь долу хӀума дерриге а цул тӀаьхьа а теттина. ТӀом ца хилийта, цкъа тахана ницкъ бац-кх вай, Жандар, — гӀайгӀане элира Нажмуддис. Жандара корта ластийра. ХӀан, Нажмудди, и ца хилийта вешан ницкъ бу-бац ца хиъна вайна. Ма-дарра аьлча, вай тӀом ца хилийта гӀоьртина а дац. Муха ца гӀоьртина, Жандар? Дера гӀоьртина-кх, сой, доху хиъна Ӏаш волу Зубайрий, хьой, вай кхоъ вацара ЖовхӀарна тӀеваханарг. Цо вайга аьлларг дага ца догӀу хьуна? Дера догӀу. Ша эскарехь дукха лелла стаг ву, шена а хаьа тӀом хӀун ю, элира-кх цо вайга. Россин ницкъ мел бу хаьа, вай оцу пачхьалкхана дуьхьал тӀамца латта я тӀеман гӀирсан, Я тӀемалой вовшахтохаран таро йоций хаьа, элира-кх. ТӀаккха тӀе ма лаца вай хӀара дов. Герзашкара дӀадаккхий, къамелашка даккха хӀара вай шега аьлча, хӀан-хӀа, ша дийр дац, элира-кх. Коре а далийна, арахь юьрт йиллал йолу майда юьззина лаьттачу адамна тӀе куьг хьажийна. Юха а элира, хӀокху халкъе хаьттина ша аьлла, халкъо тӀом тӀелаца боху шега. Халкъо и бохуш ша тӀамах къихкича, историно кӀилло лорур ву ша, элира-кх. Къоман баьччанехь хӀумма а товш къамелаш дацара-кх уьш. Цхьа кертиг тӀехӀоьттуш, цхьаьнгге а ца хоьттуш, шена нийса хетарг дан, жоьпалла тӀелаца бен кхин стен хоржуш ву къоман баьчча? И цхьа стаг дог майра а къонах ву алийта, халкъо цӀий Ӏано деза. Дера, Мажмудди, ЖовхӀарна тӀедахар а, цуьнга ши-кхо дош алар а кхачо йолуш лерина, тӀом юхатохарехьа вешан ницкъ кхочург вай дина девлли-кх аьлла, вай паргӀатдевллехь, хӀара къам дагара кӀел тоьттуш дуьгучарел вай гӀо лаам ца хета суна. Шен хеннахь оцу стагера баьччалла дӀадаккха дезаш хиллера. Тоххарехь цо хӀара къам дакъаза даьккхина маца дина дардалле. Цо хӀокху махкахь акхарой Ӏадаташ хӀиттадалле, къоланца а, цӀийца а адам эвхьаза даккхале. И ца даран, и дан ца гӀортаран бехк вайна тӀехь даимна а лаьттар бу. Адамах къахеташ, адам кхоош стаг ма везара вайн вешан коьртехь, вайн нахалахь дуккха а ма бу ишттанаш. Цхьадолчу тӀехь бакъ хила мега хьо, Жандар. Амма шен хеннахь хӀара важа динехь бохург дӀадаьлла. ХӀетахь ахь ма-бохху, вайга цхьаъ далург хиллехь, зама дӀаяьлла-кх хӀинца. Со вистхир вара, Нажмудди, хьалагӀаьттира 40 шарера хир волуш, ингалс духарца кечвелла гӀемет хӀоьттина стаг. Схьагарехь, таро йолуш стаг вара иза. Куьйга къахьегар билгалонаш а ца гора цуьнца, юьхь бос малхо-махо чехийна а бацара. Вистхила дара аш. Жандара къамелан юкъ яккха ца лууш Ӏара со. Хьайн дош ма дицделла, Жандар. Амма цхьа хӀума билгалдаккха лаьа суна. Со шуна ма-хаъара, аренца лелаш стаг ву. Мацах леллачу зудана Ӏовш бахтар ца эш баьхначунний а дайна, адам гар довзар а, хӀума Ӏоттадалар а нисло аренца. Россин хьоладай а, Ӏедалдай а дукха бевзина суна, цаьрца къамелаш а даьхкина сан. Лаьррина, уьш къамелашка бахархьама, харжаш а йина ас. Нохчийчохь тӀом хир болуш бу шуна, кӀентий, вай хӀуъа дича а, хӀуъа лелийча а хир болуш бу шуна. Жандар, ахь ма-бохху, баьчча хийцарх нисдала хӀума а дацара хьуна. Дукха адам ду хӀара тӀом оьшуш, хӀокху вай цӀахь а ду, Россехь а, кхин арахьа а. Дукха даьхни ду цара тӀамна юкъадаьккхина. Масийтта Ӏалашо йолуш тӀом бу хӀара. Цкъа делахь, Россехь Ӏедалехь болчарна оьшу хӀара шаьш маца динчу халкъан оьгӀазло шайна тӀера дӀайоккхуш вайна тӀе ерзо а, шайца Ӏедал къовса там болу нах цхьацца харц бехкаш кӀел а буьгуш хӀаллакбан а. ШозлагӀа делахь, Ӏедалца бертахь Росси екъа а екъна, шайн дола яккха гӀертачу хьоладешна оьшу хӀара бӀаьрг лерг, дог-ойла тӀамна тӀейирзинчу халкъан букъа тӀехьашха шайн Ӏаьржа болх бан. Оццу нахана оьшу хӀара тӀом аьтто-таро а йолуш Россин мехкашкахь дӀатарбелла вайнах бохо а, церан аьтто-таро шайга ерзо а. КхозлагӀа делахь, хӀокху вай цӀерачу къуьйсучу талорхошна оьшу хӀара тӀом шайн къоланаш, ямартлонаш, шайгара халкъо жоп доьхур долу шайн боьха гӀуллакхаш тӀеман бохамашна кӀел хьулдан. Уьш вайна массарна а гуш дерш ду. Амма кхин а ду, суна хетарехь, коьртаниг. Вайна мила ву, стенгахь ву ца хууш, цхьа нуьцкъала мостагӀа ву вай. Динна пачхьалкхаш, кегий даккхий къаьмнаш ду оцу мостагӀчун куьйга кӀел, кога кӀел. Вайна даим бӀобӀа хилла лаьттина йолу Росси цхьаьна. Суна гарехь, со кхетарехь, оцу мостагӀчо тоьттуш ю Росси вайца тӀом барна тӀе. Оццу мостагӀчо хӀиттийна баьччанаш бу тахана Нохчийчохь Ӏедал ловзош, цуьрриг эккха кечбеллачу тӀамах къахкар а доцуш. И вайна ца вевза мостагӀа билгал ваккхалц, цуьнца къовса, и эшо вайна Ӏаммалц, вай Ӏалашонаш, вай тӀе мел гӀерта а вайна гена юьллуш лаьттар ю, вай сатийсамаш туьйранашка бирзина бовр а бу, оцу вешан сатийсамех вай ваьш а ца тешаш. ХӀун мостагӀа ву те и ахь вуьйцург, ва дареш, хаьттира чуьрчех цхьамма. Хаьац суна, Хьамид, со тӀекхиа вац оцу мостагӀчунна, жоп делира дареша. Амма и мостагӀа вай хилар шеконе дилла мегар долуш дац шуна. Цо вайца лелочу гамонехь цхьа къастам вай ца баккхахь, хӀокху масех бӀешарахь хаддаза ДегӀастанна, вай къоманна тӀехула хьийза йилбазмох соцур а бац шуна. Дера дареш, гина вевзаш а воцу мостагӀа леха оьшуш хӀума ду моьттуш ма вац со мара. Юха а дош далийра Хьамида. Суна хетарехь, гуш а, вевзаш а ву кху мостагӀа. Ахь билгалдаьккхинчу масех бӀешарахь хӀара мохк вайца къийсинарг, вай къоман цӀий Ӏенийнарг ву кху мостагӀа. Вевзаш а волуш, хӀумма а генара а воцуш. Ахь схьадийцарехь, хӀинццалц хӀара мохк талийна, хӀара къам хӀаллакдина мостагӀа вайца цуьрриг гамо йолуш ца лелла-кх. Хьажахь, иштта дӀа, вайца гамо йоцуш, вай деза а дезаш, хӀаллакбина хилла-кх цо вай дай, церан дай, кхидӀа пхи-ялх чкъор а. Вайца гамо йоцуш, вай деза а дезаш дӀабаьккхина хилла-кх цо вайгара мохк. ХӀорда тӀера хӀорда тӀекхаччалц маьрша даьхна долу вай хӀокху куй биллал йолчу кӀайдерг тӀе а гулдеш. Вайца боккха ларам а болуш емал деш хилла-кх цо вай гӀиллакхаш, ламасташ, Ӏадаташ. Со реза вац дареш хьан ойланашна. Хьайна цхьамма муьшка йича, хьайна и тӀехӀуьстийнарг мила ву хьоьжуш ца Ӏа хьо, хьайна муьшка йинчух лета. Вайх леташ волу вай мостагӀа цхьаммо коча туьйсуш вац вайна. И ша-шен тӀехӀуствечех ву. ХӀокхахь охьаоцуш вай вежарий, йижарий болуш, дӀо цхьа хӀуьнех динчухула мостагӀа лоьхуш лелар я хьекъал, я стагалла а ма ца хета суна. Цана юкъахь эппаза дайча, цигахь каро хала хир ду аьлла, шен чу а веана, шеран цӀенкъахь эппаза лехначух тарло-кх вай, ма дареш. Хьамидан дешнаш шена тоъал вас йинехь, озаца хийцам боцуш, паргӀат жоп делира Дареша. Дера, Хьамид, ас-м ца боху, хьайна цхьамма етташ хилча, цунна кӀелтаӀе Ӏе. Ца боху дера. ТӀом тӀебеача, тӀелеттачунна дуьхьало ца йича а ма ца йолу, цуьнан, хьайн ницкъаш лара гӀерташ ца Ӏаш. Ахь дуьхьало яре тера бен хир яц мостагӀчун тӀамхо валар а. Дехарца тӀом юхатохабелла стаг вац, оцунах кхеташ ву хьуна со. Амма хьайна жӀаьла тӀекхетча, оцу жӀаьлех леташ муха Ӏийр ву и хьайна хӀуст аьлла тӀехецна, цу жӀаьлин дега жоп ца доьхуш? Хьо каде а хьаьвзина, хьан ка яьлла ахь и жӀаьла дийча а, кхиа а дина, дар а дина, кхиниг коча тосур ма ду цо хьуна. Цкъа мукъа оцу жӀаьлин деца йолу юкъаметтиг нисъе вай, юха-юха жӀаьлех леташ ца Ӏаш. Нажмудди юкъавуьйлира къамелана. Тховса хӀокху чу гулбелларш сонта я кӀилло нах боций хаьара массарна а. Муьлххачу хӀуманна тӀехуленах кхачо ца еш, кӀорге кхийда хьекъал-кхетам болуш, оцу кӀоргене къарбалар доцуш кхийдар болуш бара. Къамел кӀеда-мерза хилла ца Ӏаш, къовсаме хуьлий хаьара Нажмуддина. Къовсаме даьллачу къамелаца кхетаман пайда алсам хуьлий хаьара. Цундела тайра Нажмуддина Хьамид къамелана юкъаволар а, цо шена хетарг Дарешан новкъадарна а ца кхоьруш дӀаалар а. ЦӀенна, йист йирзина даьлла бакъдерг цхьаъ бен хуьлийла яц. Амма хьуьнхотехь кхин а наж санна, га дукха долуш дита ду-кх бакъдерг. ХӀора га гаьннийн юкъарчу гӀодах гӀода мутт схьаузуш хӀоттаделла а долуш. Шу шиннах цхьа а харц вац. Дареш, хьоьга цхьаъ хатта лаара суна, и ахь вуьйцу вайна ца веза мостагӀа волуш хуьлуьйтура вай масала. ТӀаккха дийцахьа, Дареш, муха лаха веза вай и мостагӀа, муха каро веза вайна иза? ХӀун билгалонаш ю цуьнан? Вайца мостагӀалла хӀунда ду цуьнан? Жоп делира Дареша. Оцу мостагӀчун билгалонаш а ца евза суна, и Ӏаламат нуьцкъала хилар доцург. Вайца мостагӀалла цо хӀунда леладо ца хаьа суна. Цкъа хӀинца ца хаьа. Амма и мостагӀа муха лаха веза, муха каро веза а сайна хаьа аьлла-м хета суна. Дареша тӀаьххьара аьллачу дешнаша массеран а бӀаьргаш цунна тӀедерзийра. Цкъа дуьххьара, дерригенал а хьалха ваьш довза деза вайна, кхидӀа а дира Дареша шен къамел. Вайна ваьш а ца девза, вешан орамаш а ца девза. Къоман селхане хьулйина ю вайх. И селхане талларехьа а, йовзарехьа а вай дина хӀумма а дац. Вай йозана бахаш вайгахь дац, цундела ваьшца доллург а, вешан хьажийна хилар стенна ду а ца хаьа вайна. Амма вай мостагӀчунна тӀех дика хаьа и. Вай оцунах кхиарна а кхоьру иза, Оцунах кхин а ле вай хӀаллакьхуьлийла а лаьа цунна. Ваьш таллаза а, ваьш довзанза а мел ду, хьайбан суьртара девр дац вай. И хьайба санна, даим гӀурбан даьхкина а лаьттар ду. Шайн Дела ву бохуш шаьш корта беттачу иблисан вай цӀий а мийлош Ӏаш бу вай мостагӀий. Ярмол Сардала, Делан неӀалт хуьлда цунна, Дади-Юрт иштта гӀурбан йиллинера шуна. Вай дай оьрсийн паччахьо туркойн махка кхалхор а, Сталина вайнах цӀера бахар гӀурба дер дара шуна. Вай мостагӀаша шайн хенагоца билгалдинчу терахьца нисдеш кхочушдина. Изза терахь ду шуна кху шарахь гурахь тӀекхочуш. Айса дина хьесап зуьйш дала ас билгалйина хан ю и. Нагахь сан и хьесап нийса делахь, хӀокху вай карарчу шеран тӀаьххьарчу шина баттахь цӀий Ӏана деза ДегӀастанахь мел метта зорхе а Ӏаббал. Цхьана хӀуманна тӀедоьгӀна дуьйцуш ца хилча, хьехо ца вахь хьалха хӀуманаш ма ду уьш. Цхьаъ хиъна дуьйцу хир ду-кх ахь и, ца хаьттича ца Ӏевелира Нажмудди. Дуьйцу, Нажмудди, дера дуьйцу. Церан и хенаго кара кхаьчнера суна, деза денош, гӀурбан хенаш билгалйина йолуш. ХӀора шарахь къастийна билгалдинчу цхьана дийнахь нисйина а яц церан и хенаш. ХӀора 40-50 шо мосазза долу цкъа доккху цара сагӀа. Шайн сагӀа дар дерриге а дуьне лерина бу уьш, сагӀа дарна тӀе Ӏано цӀий хьайбанниг доцучу адамниг а лелош. Вуьшта а цхьацца хӀуманах шек волчу ас оцу хенагоца бусташ теллира вай къоманна тӀехӀиттина бохамаш. Цкъа-шозза дерг-м ларамаза а нисделла а лорур дара вай. Амма вай махкахь доккха цӀий Ӏанар гуттар а оцу хенагоно билгалдинчу терахьашкахь нислуш карийча, ларамаза бохург дӀадаьккхира ас. Чохь мел верг леррина ладоьгӀуш вара Дареше. Цо дуьйцучо кхоччуш цецваьккхинера массо а. Дареша цхьа дош шеконе дуьллуш стаг вацара ладоьгӀучарна юкъахь. Вай, велла вала со делахь, даим вай цӀий Ӏенош Ӏен беза и нах, корта хьовзийра Нажмуддис. Кхин а ма дара кху дуьненахь къаьмнаш. ХӀай-хӀай, корта таӀийра Дареша, баккъал а дам ма ду дуьненахь вай доцурш дуккха а къаьмнаш. ТӀаккха хӀунда? Вай хӀунда хьийзадо юха-юха а? Цхьа бахьана хила ца деза цуьнан? Хила а хуьлий ткъа бахьана доцуш хилам? Цундела боху ас, кӀентий, ваьш довза деза вайна, ваьш талла деза, вайца ваьшна ду жоп. Билггал бакъ долуш, вайна ваьшна хуучул сов хаьа вай мостагӀашна вайх дерг. Уьш кхера а, вай дуьненара дӀадовла царна лаа цхьа хӀума ду вайца. ХӀун ду те и? Цкъа хӀинца а хаац вайна. Амма оцу хаттарна жоп карролц я маршо, я паргӀато яц вайна. Юккъехула делахь, Нажмудди, тховса вай долчохь хилла и кӀант хийтира суна иштта ойланаш йолуш. ХӀуъа дина, вай балхана юкъаозийча чӀогӀа пайде, беркате хир вара аьлла хета суна иза. Дала мукъалахь, Алхаст вайца хир ву хьуна, сихвийр вац вай иза олуш, изза лаам шен а буй хаийтина, кхидӀа а вистхилира Нажмудди. Ахь дуьйцурш тамашийна хӀуманаш ду, Дареш. Йоккха ойла йина хилла ахь хӀокху белхан, таллам бина а хилла. Алахьа тӀаккха, Дареш, вайна ваьш муха довза деза? Вай ваьш лахаран некъ буй хьан тхуна бийца? Вайна ваьш довзар Ӏилма дуй хьан? Дера, Нажмудди, некъ бу ала некъ а ма бац, амма Ӏилма ду ала Ӏилма а ма дац. Цкъа тахана дуьззина жоп дала кийча вац со оцу хаттарна. Муьлхха а хӀума, адам хир, къам хир я цхьа кхиниг, девзина дац цуьнан орам, бух хьуна бовззалц. Вешан селхане талла еза-кх вай, вешан орам ахка беза-кх. Суна хетарехь, жоп цигахь ду-кх. Ӏилманна тӀехь ойла йолуш, Ӏилманна охӀла кегий нах вайга вовшахтохалахь, ахчанца-бохчанца церан таро а ялур ю соьга, шира тептарш Ӏалашдеш лардеш баххашне а бигалур бу соьга уьш. Цара кхоа ца луш къахьегча, дуккха а хӀума билгалдер дара вайна. Иштта кегий нах вай лохийла а, вешан тидаме оьцийла а лаарх суна. Ткъа тӀом вай бийр бу, Хьамид, мостагӀчух уьдур а дац. КӀомсарш етташ чукхийсалучу жӀаьлин ехачу гӀажца и генахь а сецош, йоцу гӀаж коьртах а еттар ю, жӀаьлин дех бекхам а оьцур бу аьлла, Хьамиде а хьаьжна, ша хьалагӀаьттинчу вуха охьахиира Дареш. Дала мукъалахь олуш велавелира важа. Юха а дош шега йийцира Нажмуддис. Баркалла, Дареш, пайде дара тхуна къамел. Ахь аьллачунна тӀехь ойла еш, ахь буьйцурчу тайпа кегий нах лохуш, церан тергам беш хир ду вай. ХӀинца вай дӀасакъастале, хӀокху Жандара аьллачун хьокъехь шу дистхила лаьара-кх суна. Жандаре шег алийта шена хетарг хазийра чуьра. Дика ду хӀета. Хьан лаамах тхо кхетта, Жандар. Хьо саготта хилар гойту ахь, вайна массарна а товш хӀума ду и. ТӀеман гӀуллакх тхуначул гӀоле девзаш ву хьо, Россин эскарехь пхи шо даьккхина а ву, ахь аьлларг мехала хир ду. ХӀинца тховссехь вай хӀун дича бегӀийла хета хьуна? ХьалагӀаьттина Нажмуддин улле дӀахӀоьттира Жандар, шен карара герз ша хиъна Ӏийна чохь охьадиллина а дуьтуш. ТӀом хирг хилар шеконера дӀадаьлла, хӀинца Дареша шен хьесапашца тӀечӀагӀди. Вайн Ӏедал, халкъ и тӀом тӀелаца кийча дуй-даций бохург дийцаре да а ца оьшу. Дац, я халкъ, я Ӏедал тӀамна кийча дац. ХӀокху Ӏедална дуьхьал берш-м дера бу шортта, Теркйистехь шайн туп тоьхна Ӏаш. Амма уьш бац-кх я халкъаца, я махкаца бала болуш лелаш. Цара лелочу некъаша гойтуш а ду-кх и. Эццахь тӀара багарбаларна кхоьруш хьийза-кх. Иштта ала мегар дац, Жандар, хьалагӀаьттира чуьрчех цхьаъ. Со Теркйистера ву. Ахь буьйцучу оцу наха веттавалар дукха хилла сан. Оцу ахь юьйцучу туьпа гулбелларш берриге а цӀена нах бу алалур-м дац соьга, амма къонахий а бу хьуна цаьрца, халкъах, махках дог лозуш. Арахьара беш тӀеӀаткъамо бохийна барт хила ца буьтуш хьийза-кх уьш, я халкъ тӀаьхьа а ца догӀу царна. Халкъ ша тешийча я Ӏехийча бен тӀаьхьа ца хӀутту овтарх, къамелан юкъа дош делира ладоьгӀуш Ӏачу Ӏелах. Инарлийн Ӏедале халкъ Ӏехаделира, ткъа вукхаьрга атталла ийа а ца даделира. Халкъ Ӏеххол даьхни цаьрга кхачийтина а дац, я кхочуьйтур а дац, шена хетарг элира Дареша. Цара инарла вохош Ӏедал хийцича, тӀом хьаьнца бийр бу и тӀом оьшучара? Ткъа халкъ шайх тешаш йолу цӀеналла цаьрца ян а яцара. Уьш тӀетуьйсучу гӀортораша Ӏорабохура уьш а, церан Ӏалашонаш а. Мухха делахь а, вайн махкахь питана ца хадийтар бен кхин сов даьккхина хӀума дина, дан делла я дан гӀоьртина нах бац-кх уьш а, царна юкъахь хӀора а шозза къонах хилча а. Церан карахь хӀумма а дац. Цундела оцу агӀор хьоьжуш, цаьрга ладоьгӀуш хан яа а оьшуш дац. ТӀом дӀаболабелла цхьаберш Россин эскарх дӀакхетар бу, цхьаберш бевдда махкара а дӀагӀур бу, биснарш шайн-шайн цӀа боьрзур бу, цӀахь левчкъина а Ӏийр бу-кх, шаьш йовзаралла лелийначу шайн дайша шаьш юха дӀакхайкхалц. Уьш буьтур вай, я къам, я халкъ дац уьш. Я оцу инарлийн Ӏедалал цуьрриг гӀоле а бац. Уьш, вуьш лаьтта буххьа дика бара, кхин нахана бале бовлале, олуш ма-хиллара, дикачунна диккаш, вочунна вокаш долуш. Вайн мохк талийна хӀаллакбина Ӏедало, нехан кара герз дахийтина, юкъадаьккхинчуьра дӀа шен къамел дира Жандара. Нехан карара герз вайна мел дукха ду моттахь, беттанашна я шерашна бахбелла тӀом дӀакхехьа герз дац. Ткъа Ӏедалан цаьрга кховдо я кхин совнах герзий, я хӀоъ молхий дац. Духкуш карадо мел доккху герз, амма десакиснаш мохо а лоькхуш Ӏачу мискачу стага стенах эца дезий? Рицкъ лаха меттиг боцуш бӀарзделла хьийза адам. Леррина хьажийна бина болх бу и. Долалла доцу стаг аьрха а, къиза а хуьлу. Шен доьзал дуьхьа мел сонта хӀума а до цо. Цундела тӀамах къаьхкаш я оцу тӀамах кхоьруш дац адам. Оцу девнах массарна а цӀий хилча а, шена шура хир ю моьтту хӀоранна а. Шех ца хьакхалуш, ша юьстах вуьтуш тӀехбер бу моьтту тӀом. Иза иштта данне а дац. Юьстах лаьттачунна алсамо кхочу тӀеман къахь. Вуьшта аьлча, цхьа а юьстах латта вита а ца вуьту-кх тӀамо, суна гинарг ду-кх и. Со цунах еш дӀасахьаьжира Жандар. Нохчийчоьнан массо а маьӀӀера гулделла ду вай. Нохч-махкахой бу вайна юкъахь, ламарой, теркахой, вешан ярташкахь долу хьал хаьа вайна. ХӀоранна шен кӀоштахь болчу нахах цӀена мила ву, доьналле мила ву а хаьа. Берриге а нах ца бовзахь, шена тӀетовжа накъост ца харжалуш вуьсур вац цхьа а. Дог-ойла цӀена йолу нах мелла а алсам вовшахтоха хьовса деза вай. Царех бӀо бина, тӀама кӀел уьш кхийза дагахь ца боху ас и. ХӀан-хӀа. Вуьшта я шен могӀаршкахь, я халкъалахь низам ца хӀоттаделча хӀокху Ӏедале, тӀом кхехка боьлча, адаман дола а далур дац, я адам лардан ницкъ кхочур бац. Ӏу воцу же санна дӀасауьдуш Ӏийр ду халкъ. Иштта хан тӀехӀоьттича, вешан ницкъ кхочу вашалла хӀокху халкъана дан декхар ду вай. Вайна накъостий оьшур бу, дуккха а накъостий. Уьш боцуш вай дуьсур дац, нагахь вешан гӀуллакхашца вай церан ойла ваьшна тӀеерзехь. Кхин цхьаъ ду, тӀеман хьалхара дур ма-даьржжа, хӀораммо дан дезарг билгалдаьккхина хила деза. Ша стенгахь хила веза, хӀун дан деза, накъосташций зӀе муха латто еза хууш хила веза массо а. Ас хӀоттийна хӀара цхьа кехат ду, аьлла, киснара кехатийн туп схьаяьккхира Жандара. Шуьга хӀоранга а дӀасалур ду хӀара. Деша а деш, шаьш къобалдийриг, шаьш реза доцург хӀинццехь билгалдаккха деза аша. Цхьадерг тӀетоха шо а хир ду, цхьаъ массо а хӀуманна тӀекхиъна а ца волу, шайна хетарг а алий, бертахь тӀеэцна сацам тӀехь дӀасатохийта вай тховса. Массо а кехат деша хӀоьттира. ТӀом гина, тӀом бина а стаг вара Жандар. Советийн эскаршна юкъахь ОвхӀан-пачхьалкхехь шо даьккхинера цо. Герзаш тухучохь а нисвеллера хийлаза, чевнаш хилла а вара. Жандарна хаьара тӀом хӀун ю. Цул тӀаьхьа пхе шарна куьг а таӀийна эскарехь сецира Жандар. Советийн пачхьалкх а юьйхира, дуьненахь баккхий хийцамаш а хилира, эскарера хьелаш а талха дуьйлира. Дуккха а эпсарш эскарера дӀабуьйлура, цигахь лучу гӀийлачу алапах доьзалш хене а ца бахалой. ТӀаккха ша яздинчу куьйган къонахчун дешна санна сий деш, эскарехь сецира Жандар. Ша эскаре хӀоттийначу пачхьалкхан дуьхьа лата, вала а кийча а волуш. Нохчийчоьнна гонах долу хьал гуттар а ловзо даьккхича, Даймахкахь цхьа бохам хила герга буй хиира Жандарна. ТӀаккха цӀа а веара, муьлхха а халонаш шен халкъаца екъа нигат а долуш. ЦӀа ма-кхаьччи, массо а маьӀӀера схьагулделла адамах сийсочу Соьлжа-ГӀала а вахана, Ӏедалан дай лехира Жандар. Лехча кара а бира, карийча царна хьалха а хӀоьттира. Иштта а ду, иштта а ду, тӀом а гина, эскаран гӀуллакх а девза, со пайде а хир ву аьлла. Аша билгалйинчу метте дӀа а хӀуттур ву, сайга далург а дийр ду, хӀумма а кхоа а ца луш. Нохчийн эскаран баьччанаш бу бохуш нах шайна уллехь сацийра Жандар. ТӀеман говзанчаш, тӀамах чекхбевлла нах оьшура царна. Амма кеста дерригенах кхийтира Жандар. ХӀара цхьа йоккха ямартло яра. ТӀамна кечам беш, я и тӀом ца хилийтарехьа къахьоьгуш цхьа са дацара Ӏедалехь. Къола, вовшех ца башар, тешнабехк, ямартло. Кхин гуш хӀумма а дацара Ӏедалан коьртехь. Церан сих-сиха Москвах, кхечу пачхьалкхашка дӀасаэхаран, цара шаьшлахь дуьйцучун, халкъах къайлаха лелочун ойла йича, куьйгалхойх кхоччуш дог делира Жандара. Царех тешам а байра. Шайн лаамехь нах бацара уьш, арахьара цхьана ницкъо лелош бара бага дош, кара гӀуллакх а дуьллуш. Церан накъост хилла, царех тарвелла царна уллехь виса шен бакъо йоций а хиира. Нажмуддис дикка теллинчул тӀаьхьа валийра Жандар шайн тоба гуллучу. Кхузахь гулбелларш Жандар реза волуш а, кхуьнан шовкъ йолуш а кӀентий бара. Иштта дуьххьара варах тобанца а висира. Зорба тухучарахца яздинчу кехат тӀехь Жандара билгалдинера тӀом болабелча мила мичахьа хила веза хӀораммо дан дезарг. Коьртачу декъана кехат тӀехь дуьйцург вовшашца зӀе латторан хьесап а, тӀамо некъаш хедадарх и зӀе ца хадийтар а дара. Деш долу гӀуллакх, олу дош бертахь, цхьаьна аьлларг кӀел догӀуш хилар доккхачу маьӀне лорура Жандара. Коьртаниг хӀуъа тӀехӀоьттича, тобанна цхьа ала ца йохийтар дара. Диснарг хӀора дийнахь хийцало хьелашка хьаьжжина, оцу хьелашка терра хуьйцуш нисдеш дӀа ца кхехьа ца долура. «Массара а дийшина аша кехат?» — хаьттира Нажмуддис, цхьана юкъанна чохь хӀоьттина тийналла а йохош. Цхьаболчара дийший олуш, вукхара кортош таӀош жоп делира чохь болчара. «Делла хьета, хӀумма дуй Жандаре хатта?» Цхьа а вист ца хилира. «Кехат тӀехь яздинчунна тӀетоха а, тӀера дӀадаккха а хӀума дуй цхьаннен?» «ХӀумма а дац, шен гӀуллакх дика девзачу стага хӀоттийна кехат ду хӀара», — массеран а цӀарах жоп делира дареша. «Боккъал а хӀокху чолхечу муьрехь Ӏаламат чӀогӀа оьшу вайна вовшашца зӀе. Дика ойла йина хилла ахь, Жандар, Дела реза хуьлда хьуна. Вай дӀасакъастале, шен ала лерина дош долчо дош ала», — юха а вистхилира Нажмудди. Цкъа тахана кхин хӀумма а дац хезира хевшина Ӏачарна юкъара. ДӀадогӀу вай. ХӀета, тховсенна тоуьйту вай. Цхьаьнакхетар жамӀ деш дерзийра тхьамдалла лелийначу Нажмуддис. Сема а хир ду, вай ладугӀуш а хир ду. ТӀейогӀучу оршот буса Устрада-Эвлахь цхьаьнакхетар ду вай. Хьамид, меттиг кечъяр хьуна тӀехь дуьсу. Хьамид хьалхаваьлла Нажмуддин улле дӀахӀоьттира. МаьркӀажа ламаз тхан юьртахь а деш дӀагуллур ду вай. Юьрта чуболучу кхаа а некъаца шу лардеш кегийрхой хир бу, цара дӀавуьгур ву схьа мел кхаьчнарг билгалйинчу меттиге, хаам бира Хьамида. Баркалла, Хьамид, олуш, дош шега ийцира Нажмуддис юха а. ХӀинца оршот буьйсанна сий деш, мовлид а деш, юучух а кхетта дӀасадухур ду вай. Алхаст дӀа а вигна, тоххарехь вухавирзинчу Висардис хьалхара а олуш, бисинчара тӀаьхьара а ойуш, шайх берс хастош назма элира. Мукъамехь, дог кӀаддеш, ойла шовкъе йоккхуш яра назма. Назма дӀайирзича, цхьацца мерзаллаш юккъе а эхкина, шаьш го беш дӀатарделла мовлид дийшира. Мовлид дӀадирзича, доӀанаш а дира, къоман цӀарах доӀанаш. КӀентий дӀасабухуш, буьйса генна юккъал тӀехъяьллера. Висардис цӀа валийча, буххьа шега хьоьжуш лаьтташ 5 шо долу вешин кӀант карийра Алхастана. «Хьо хӀун деш ву кхузахь?» — шена мара иккхинчу кӀантана коьртах куьг хьокхуш хаьттира Алхаста. «Солтас хьо дӀакхайкха ваийтинера со. Дукха хан юй ткъа хьо кхузахь волу?» «Цхьа 2 сахьт хир ду-кх», — жоп делира кӀанта. «Вай, декъаза ма вала хьо делахь», — корта ластийра Алхаста. «Хьайна со цӀахь ца карийча, дӀагӀур вара-кх, оццул ца торуш хӀума ду цигахь?» «ДӀаваьллахь, ваша, Солтас вуьйр вара со», — цецвелира кӀант ден-вешин дешнех. «Хьо цӀахь вац аьлла, дӀа муха воьду, хьо дӀакхайкха аьлла ваийтина хилча?» «ХӀета, со тховса цӀа ца веанехь, хӀун дийр дара ахь?» — хаьттира Алхаста, воккхачу стаге санна. «Ванах, ваша, хӀуъа а ма хотту ахь. ХӀун дийр дара бохург хӀун ду? ХӀокхузахь ца Ӏийча валарий со, хьо цӀа валац? Маца веана вогӀур ма вара хьо хьайн цӀа». «Де делахь а, кӀант ву-кх, вуьззина кӀант», — вешин кӀант хьаьстира девашас. «Вало хӀета, вайга охьавоьду вайша». Деваша хасторах там хилла воккхавуьйш волу кӀант улле а ваьккхина, Абу-Солта волчу вахара Алхаст. «ХӀай кӀант, хӀай, ахь хӀун леладо те? Хьо гучу волуш ма вац. Ас хӀора рожана схьавола ца аьллера хьоьга? Ахь и леладахь, ас и тоьланаш дӀа а къевлина, хӀокхе схьавалор ву-кх хьо». Пхьуьйре еш волчу вешина дуьхьал охьахиира Алхаст. «Суна а йоттахь кхоьш, малик, ма дукха хан ю-кх ас уьш яаза. Цхьацца гӀуллакхаш Ӏитталуш висира со, Солта. Сагатдан ца оьшу хӀумма меца Ӏаш вац хьуна. Мацалла леш воллу-м ца бохий ас хьо, хьайга аьлларг дехьа, гена ван везаш ца хилча». Дакъийн жижигций цхьаьна кхехкийна, кхоьш чохь йолу кад хьалха хӀоттийра несо Алхастана. «Иштта кхоьшца кхехкийначу гӀогӀа даьӀахк чуьра тӀум дукха езаш хуьлуш ма вара хьо, тховса хьо схьа ца веанехь, хьуна уьш хьалаьийта дагахь яра хьуна со. Цхьанхьа яхьийта а ца оьшу, хӀокху метте схьаван веза», — юха а тӀечуьйгӀира Абу-Солта. «Стаг, ахь-м яа дог дуьтур ма дац». «Дуьтур ду, шега аьлларг дан деза со оьгӀаз ца вохуьйтуш». Алхасте бӀаьрса еш елаелира малик. «Хьуна кеп хӀиттош тӀечехахь, хӀокху хьан вашас хьанех ца воху те, кхоьш тасахьа вайна аьлла тесна ма яра уьш». «ДӀасецал хӀинца», — ша а велавелира Абу-Солта. «Дукха шера йогӀу». Ши ваша пхьуьйре йина ваьлча, пхьегӀаш дӀа а яьхна, берашца цхьаьна чу яхара малик. Абу-Солтий Алхастий шаьшшиъ висира. Абус лелийна суьлхьанаш кучу хьалхарчу киснара схьа а эцна, уьш хьийзо хӀоьттира Абу-Солта. «ХӀун лелош ву хьо?» — ша дечу шабарна юккъехула хаьттира цо. «Дера вац, хӀара ду аьлла хӀумма лелош. Эццахь са а хуьлу, са а до», — озийна жоп делира Алхаста. «Де буьйсанаш дагардеш дӀа Ӏаш ву-кх, наггахь сайн йозанаш а кегош». «Жинашца тайна стаг санна чукъовлавелла Алхаст», — бохуш вара соьга Ӏимран. «Ша-м хьо оцу беа пена юкъара араваккха а ца велла висина», — боху цо. Алхаст велавелира. Ӏимран Ӏийр вацахь цхьаъ дуьйцуш бен. Марета тӀорказа кегош Абас яздина тептар карийнера суна. И доьшуш, цуьнах кхета гӀерташ а воллура со. Ткъа Ӏимран дуьненах чӀогӀа самукъадолуш стаг ма вай. Со шеца волавелла лела лаьа хир ду-кх цунна. И важа кӀант лоьхуш ву бохура хьо, тӀекхиъна хьо цунна. Руслан вуьйцур ву-кх ахь? ХӀаъ, вуьйцу те? Дера ца кхиий, кхиънема. Нах-м тӀап олий бовра, амма хӀара вай-кх, Цхьа а тӀап доцуш. Иза хила там бу аьлла сайна хетачу меттигашка массанхьа а хьаьжна-кх со. Суна-м каравац и цхьанхьа а. Ахь хӀун до цунах цу бесса? Хьийзочуьра суьлхьанаш а ца совцош юха а хаьттира Абусалтас. Жоп ца луш хьевелира Алхаст, цхьана хӀуманна ойла еш. Ас-м хӀун дийр дара цуьнан? МаьркӀажал тӀехь чу хьазйиллинехь, иза ша вуьтуш цӀа веанера со. Веанера аьлча, цо вита а ца витина веара-кх. ХӀетахь дуьйна карош вац Руслан. Дегаза а волуш веанера хьуна со цигара цӀа а, айса дийриг нийса а ца хеташ. Витча хӀун ду и лерга уллехь йолчу чу хьажийлинехь? Сийначу Сибрех ца витиний ахь и? ТӀаьхьадисина бежана лаха дахана бераш тӀаьххьалц ма лела цигахь цхьаммо са а ца гатдеш. Бакъду, тӀаьхьарчу хенахь тешаме ма яц вай хьаннаш. Цундела буса цигашкахула цхьа а лела лууш со а ца хуьлу. Делахь, Руслан тайпачу нахана кхераме бац цигахула баьржина и боьха нах. Русланера хӀун южур ю царна? Дера иштта ма дара и, Солта, амма Русланан тебаш цхьа кхерам бара чу хьажийлинехь, суна билггал хаьа и барий. Цул цхьа ши де хьалха накхарш Ӏалашдеш Ӏаш волчу Овтина а цамгар тоьхна цигахь. Мотт, куьг-ког сецна, гӀала больницехь Ӏуьллуш ву боху иза. Русланна а цхьа ишттаниг хилла те бохуш са готтора со. Сайн тӀехь цхьа бехк хета. ХӀумма а хилла хир дац, Дала мукъалахь. Шен суьлхьане го хьийзош дӀатийра Абусалта. ХӀокхаьршинна уллерчу боча бӀара гаьнаш юкъара цхьа чӀоба аз дийкира. Э, Далла бу хастам, элира Абусалтас, чӀобе ла а доьгӀна. Са готта хуьлу со буса чӀоб ца деккча. Адам ийман гӀелделча, генна дӀадоьду олу чӀоб, Ӏеса даьлла адамах къаьхкий. Уьш-м вайнехан кӀай хабарш хила а делла таллора, хӀетте а схьахьаьвса-кх хӀокхо шен чӀоб ца хазийча. ХӀара, Алхаст, и Масхьуд боху гаур хуьлучух тера ду дӀо вай ков-кертан гонах хьийзаш. Билал, цуьнах дерг къа дина, цкъа-шозза цигахь буьйса а яьккхинера ас, хьо цӀа валале. ХӀан, соьга а элира и Билала. Цо хӀун леладо те? Хьуна тосаделла хӀумма а дуй? Вешин а хьожуш хаьттира Абусалтас. Дера, вайн цигахь лачкъо ян ду хӀумма а ян яц. Билггал вайца бала болуш мукъа а лелий те уьш? Лелачух тера ду. Вай керта бӀаьрг бетташ хуьлу боху и йовсарш. Хьо цигахь само еш хиллахь, ямарта стаг ву и Масхьуд, цуьнца йолу накъостий изза тайпа цхьа хӀуманаш хир ю-кх, юьхьӀаьржонан сахьт дац хьо. Цигахьа уьш сайна юха тосалахь, терго еш хир ву со церан. Царна хӀун оьшу а хуур ду, амма цхьа бакъ ма ду, Солта, велавелира Алхаст. Масхьуд тайпачу нехан зама ма ю хӀара. Э, Дала эшабойла уьш, боьха хӀуманаш, саьксоташ, шаьш ма-ярра йолу и боьха саьксоташ. Бераш дӀа а дийшина, схьаеара Малик. Ас тӀехьарчохь мотт биллина хьуна, дика кӀант, хьайна дӀавижа лиъча, оцу чу гӀор хьо. Баркалла, Малик, догга дӀагӀур ву со. Хан яьлла-кх вайн, тховса мукъана а кхузахь сацахьа, дика кӀант. Тховса ахь цигахь дан хӀума а дац, вайгахь саца хьо, элира Абусалтас. Деша долийначохь лаьтташ аби тептар ду сан, Солта, тховса и дешна даккха лаьара суна, аьлла, хьалагӀаьттира Алхаст. Воьду со, Малик. Дала сагӀа йойла хьан кхоьш, беркат шорта латтийла, Ӏа дика йойла, Солта. Со тӀаьхьа йолу хьуна, олуш, тӀаьхьа йолаелира Малик. Хиъ Ӏаччохь корта хьийзош, аз ца доккхуш воьлура Абусалта. Марвешина тӀаьхьахьаьжча, несо хьагӀо дерг хаьара цунна. Эхь, зударий, яӀ, зударий! Езачеран деши рагӀнаш елара шуьна хилахьара-кх дийца захалонаш, диснарг-м дӀа Ӏийр дара. Кевнал арахьарчу гӀанта тӀе охьахиира Марвеши, Нусси. Дика кӀант, Сарта еза хьуна, Мизан йоӀ, долийра шен хабар Маликас. Несо хӀинца хьагӀо дерг шера хууш, вела къежира Алхаст, амма вукхунах и хьулдира. Мизан еза суна, Малик. Сарта цӀе йолуш йоӀ ярий хаьа цуьнан, тохара жима йолуш гина суна и йоӀ. ХӀинца-м йоккха хилла хир ю иза, суна евзар а яцара гича. ДӀавала, дика кӀант, мел хаза йоӀ хилла хаьа хьуна цуьнах. Ма дика ду и, Малик, хӀуманах ца кхетачуха, элира Алхаста. Хазалла йоӀана Ӏаламо деш совгӀат ма ду. Ӏаламан совгӀат доьгӀна хиллачу ирс долчех ю-кх иза, ахь схьадийцарехь. Суна-м хьо цуьнга хьажа ваха ма лаьара, дика кӀант. ХӀунда, цомгуш ма яц иза, я со лор ву? Хьажахь цуьнга, ас и стен боху шена шалшера хуушехь, дегабаам бина кеп хӀоттийра несо. Цкъа къамел забаре даьккхина, Малик хьовзо ойла хилира Алхаста. Амма шен цӀа вахана, Абу-Тептар дӀадаьлла саготта хиларна хан кхоийна ца дира и. Малик, хьуна Дела реза хилла, сан бала а кхаьчна хьо хьийзарна. Дика нус ю хьо, дика йиша а ю. Сан дуьхьа хьо лелий хаьа, Дела реза хилла. Амма юххехула хьоьга эрна къа ца хьегийта цхьа хӀума ала лаьара суна. Гергарчу масех шарахь зуда яло ойла яц хьуна сан. Сайн цхьа хьесап ду сайн, Малик. Чекхдаха дезаш цхьацца гӀуллакхаш а ду. Бетта шера гӀуллакхаш а дац уьш. Цул сов, чолхе зама а ю тӀейогӀуш. ТӀаьхьаш ладоьгӀуш Ӏен йиш хир йолуш зама а яц и. Хан дӀайоьдуш ма ю, дика кӀант. Ахь хьайн зама ларъешшехь, массо а хаза йоӀ маре а яхана вуьсур ву хьо. ХӀумма а дац, вайца рицкъ доьхнарг вайна юьсур ю. Я со, ахь ма-бохху воккха а вац. Чам байи-кх ахь суна, дика кӀант, ша шина хабар иштта хедар ду моьттина йоцу Малика юьйхира. ХӀинца оцу зудчуьнга хӀун ала деза ас? Юха шен иккхина велар хьулдира Алхаста. Вас ма хила, Малик, хьоьгахь товш дац марвешин дегабаам бар. ХӀун зуда юьйцу ахь? ХӀокху вай лулара Тамара юьйцу-кх. Цуьнан маьхча ма яй и Сарат. ХӀинцца маьркӀажал тӀаьхьа еана, хьоьга йистхилахьара бохуш соьга дехарш а дина яха-кх иза. Сарат дог-ойла хьуна тӀеирзина а бехи, хабар оцу йоӀера дуй а хоуьйтуш. Вай, цунна маца мичахь гина со, дог-ойла цу бесса суна тӀе ерзал? Сан ма ца кхетта цуьнах бӀаьрг, нагахь цо ма-дуьццу и дан а делахь. Дера хаьа, суна-м цхьанхьа гина хир ву-кх. Дика кӀант, хин коьрте гӀой кӀеззиг латтахьа цуьнца, хьастаелира Малика. Сан дуьхьа, ахь сан юьхь ца йина бохур ду-кх оцу Тамарас массаьрга а. ТӀехула тӀе йоӀ-м боккъал а хаза ю хьуна, ша сурт санна. Ша ваха везий хоуьйтуш хьалагӀаьттира Алхаст. ГӀур ву со хин коьрте, Малик, ахь иштта чӀогӀа аларна гӀур ву. Оцу Саратца а лаьттар ву. Кхин хӀумма ца хилча а, цхьа хан карраялар хир цунах. ХӀа, хьалавоьду со, Ӏадика йойла. Ӏадика Дала йойла, Дела реза хила хьуна, дика кӀант. Алхаст цӀа вахара. ЦӀа ма-кхетташехь, ламаз карла а даьккхина, ламаз эцар сий деш, дуьхьа ламаз дира Алхаста. ТӀаккха маьнги тӀе когаш чучча а бохуьйтуш охьахиъна, Абу жайна тептар дӀадиллира. Некъ иштта бара. Цкъа хьалха Куьрчал вахана, шайх Берсин зиярате хӀоьттира Сой, ГӀаний. Вистхилар, меже хьаяр доцуш, вех лаьттира эвлияъ кош-барз уллехь. Дагахь Дела а волуш, цӀийца Берса а хаалуш вара со. ГӀанис тхойша лаьттачу заманна кӀеда хьабдина долу шен бӀаьргаш а ца диллира. ДӀаволавелира ГӀани, ишарца со тӀаьхьа а веха. Малхбузехьа дӀавирзина, кхин дӀаса ца хьаьвсаш, ахка тӀе веара тхойша. «Некъ бовзалахь», — мохь хьаькхира ГӀанис. Цигара дӀа къилбехьа вирзина, ахка аьтту берца хьалавахара. Дуккха а некъ бира. ТӀаккха юккъерчу кхаа дегӀан лакхалла йолчу берда тӀера чу оьгуш, ахках чухчаре хуьлучу кхечира. Сецира. КӀеззиг садаьӀара. «Некъ бовзалахь», — мохь хьаькхира ГӀанис. Цигара дӀа, ахках дехьаваьлла, хьеха хьуьнах вуьйлира. Ӏуьйре хилча, малх букъца а лоьцур болуш, де кхачо хан хӀара хилча, малх некхаца а лоьцур болуш дӀаихира тхойша. Аьтту агӀор хьара схьахьоькху аьхкенан мох когех а хьерчира тхойшина. Гоьлаьлла лакха баларх къехкаш, юха аьрру ха белш лоцуш, стигала хьала а бодура. Хаза хьожа а яра хӀокху хьуьнца, кхечахьа суна цкъа а хааелла йоцуш. Дуккха а некъ бира. ТӀаккха лекхачу берда йисте велира тхойша. Кхузахь суна тайна йолу хьожа а яйра, мох маьрша а бара. Боккхачу хара а бара берда йистехь, диц санна, орамашца лаьттах а тасабелла. Замано дохийначу суьртийн билгалонаш а яра чхара тӀехь. Сецира, кӀеззиг садаьӀара. «Некъ бовзалахь», — мохь хьаькхира ГӀанис. Цигара дӀа бердах чу воьссира. Берд лекха а, нисса ирх а бара, гӀайракх туху берд бара и. Чхара тӀехьа ваьлла, кӀомал муш беара ГӀанис. Муьшан цхьа юьхьиг уллерчу дитта гӀодах къевлина дӀайихкира, важа юьхьиг бердах чу хийцира. Бисмилла а даьккхина, муьшца чу воьссира ГӀани. ГӀанина тӀаьххье чу воьссира со а. Жимачу Ӏиналла дехьаваьлла, хьеха бертигехь сецира. Юха а бисмилла даьккхина, хьалха санна ишарца со тӀаьхьа а веха, хьехах вуьйлира ГӀани. Хьехахь бодане дара. Аьтту агӀор кхевдина, пенах яьккхинчу жимачу терхи тӀера аьчка стом сера буьххье боьллина кӀожам схьаэцира ГӀанес. Киснара цӀе туха схьаэцна кӀожамах цӀе латийра. И хаьшта кара а лаьцна дӀаволавелира ГӀане. Цхьа 100 гӀулч нийсса дӀавахара тхойша. Хьех хӀора гӀулчца шоръелла а йохуш. Юха дӀасахьийза юьйлира хьех, шалха лелха буьйлира некъ. Некъ бовзалахь, мохь хьаькхира ГӀанес. Ас тергам баьккхира. Гуттар а аьтту агӀо лоьцуш дӀаоьхура ГӀане. ХӀинца хийцалуш яра хьех. Цкъа гатлора и, юха шорлора. Дуккха а некъ бира хьехахула. ТӀаккха тӀулг огуш тӀегӀанаш еш, кӀеззиг товжош бинчу лами тӀехула хьалавелира. 89 тӀегӀа хьаьшира оха шимма. 9 гӀулч нийсса дӀавахара. КӀеззиг садаьӀара. Юха 67 тӀегӀа хьаьшира. 7 гӀулч нийсса дӀавахара. КӀеззиг садаьӀара. Юха 33 тӀегӀа хьаьшира. 3 гӀулч нийсса дӀавахара. ТӀаккха дийнан серло гучу а елира. Тхойша хьехар ара а велира. ТогӀара бераллехь, 8-9 шо долчу хенахь гӀенах гинера суна хӀара меттиг. Оцу исбаьхьалло дог-ойла дӀалаьцна, самах и ган хьаьгна, хьийза са дилла меттиг боцуш, беттанашкахь лелира, суна хиллачух ца кхуьуш бӀаьрзела хьежачу ненан са а гатдеш. ТӀаккха дицделира и гӀан а, гӀено оьхьнарг. ХӀинца бӀаьрга ма-гиннехь девзира суна хӀара сурт. Со лаьттачуьра дӀа бӀаьрго ца лоцург а гуш, хьечо хьарчораш тӀе дӀаяздеш, гӀено дӀадехкина долу. Юхадоьшу гӀан а карладелира. ХӀетахь ца тидаделла цуьнан маьӀна а даккхаделира. Дала ша кхоьллина хӀума меттигний, ханний чутардина бохучух кхийтира. Амма Дела ша я меттигций, я хенан чохь а ца хиларан делил а карийра. Сайна йолу селхане, сайна йолу кхане цунна йоцуш карийра суна. Цунна ерриге а тахане. Дуьне кхоьллина хан, дуьне дӀалоьӀу хан, суна гӀан гина хан, и гӀан суна дуьхьал долу хан. Хастам бира ас АллахӀ шен цӀе йолчу Далла, кхузза мохь тоьхна цуьнан цӀе а йоккхуш. ТӀаккха сайна хьалха лаьцна сурт бӀаьргаца диира. Хаза хьожа, исбаьхьа аьзнаш а цхьаьна. Кхаалон бахьашна юккъехь яра и шера акъари. Йоккха а яцара акъари. Сехьа йистера дӀахьаьжча, дехьа йистехь кхуьу шаьптал стоьмаш ша-ша а къаьсташ, шайна тӀера пхьарчоно муттане даьхначу беснашций цхьаьна. Месала беца куз баржийна лаьтта акъари тайп-тайпана стоьме дитташ го берзош къевлинера. Ӏаж, кхор, хьормат, шаьптал, стов, хьайба, бӀар, бал. ХӀора стоьман масийтта тайпа. Дитташ тӀера хӀора стом цхьатерра мад белла, муттанах буьзна. Дитташ цхьаьна дегӀе дерзош, шайн таьллингашца вовшах а доьхкуш, уьш хьаьстина кемсаш. Стоьмийн диттийн когашца кол стоьмаш, кӀудалгаш, коканаш, ламанан кхезарш. Кол стоьмаш акъарийн гонах чӀаба еш хьовзош, шен хӀуттал таьллингашца уьш вовшех йихкина мангал комарш. Акъарийн малхбузехь йистехь чухчарий, чухчарийн когашкахь сирлачу хих буьзна боккха Ӏам. ДӀо лакхара чу оьгучу хе айина цинцаш, оцу цинцаш маьлхан зӀаьнарш лоьцуш, Ӏома тӀехула хӀоттийна бесаш ловза тела Ӏад. Бацалахь дежаш дийнаташ, суна цкъа а ца гинарш цхьаьна, сеш, масарш, лунаш, суна цӀераш ца хуурш кхин а. Ӏома тӀехь нека деш, Ӏома йиста кегош олхазарш, суна цкъа а ца гинарш цхьаьна. ТӀаьвш, гӀаргӀалеш, чӀерий лоьцургаш, гӀежаш, бедаш, москалш, суна цӀераш ца хуурш кхин а. Кога бутт ца хьашархьама майдан юккъехула ца волуш, гӀовгӀа яьккхина хӀокху дахаран эшар ца йохош, майдан йист лоцуш Ӏома тӀе вахара ГӀани, ГӀаница цхьаьна со а. Я дийнат, я олхазар къаьхкаш дацара тхойшиннах. Вон адам, къиза адам гина дацара уьш, цундела церан бахьана дацара адамах къехка. Царна гур а дацара вон адам, къиза адам. Вочу адамна, къизачу адамна хьарам еш йихкина меттиг яра хӀара. Чухчарино хаддаза чу Ӏенадора хи Ӏома кедана. Ӏома тӀера гуш дӀадоьдуш тача а дацара. ХӀетте а Ӏома чохь Ӏаьнчу хи сиза я айалуш, я таьӀаш ца хаалора. Цкъа схьакерчий, майданах хьалтасалуш, юха дӀакерчий, чухчарино хьийзочу бурошна го тосуш, тӀехьарчу мокхаза бердах дӀакхеташ, амма шен бараман гураш лардеш ловзура Ӏомар-хи. Дикачу стеган ойла санна сирла а, дикачу стеган лаам санна цӀена а дара хи. Буххул лела чӀерий а гуш, чӀераш юу хин бецаш а гуш. Ӏома йисте охьалахвелла ламаз карладаьккхира вовшийн. Кхузза, бацалахь, дуьхьа ламаз а дира. Меттиг йовзалахь, Юсупан Абу, кхаж болуш хьуна гинарг ю хьуна хӀара, кӀеда элира ГӀанис. СовгӀатан сий делахь, кхоьллинчун хастам белахь. Кхаж къобал би ас, жоп делира ас ГӀанин дешнашца. СовгӀатан сий до. Кхоьллинчун хастам бина ву, кхоьллинчун хастам беш ву, хастам бу цунна даима а. Дийнат ког боккхуш улле а деара тхойшинна, олхазар тӀам ластош улле а деара. Шайна тӀе куьг а хьакхийтира, шаьш куьйга тӀе а хьакхаделира. Адам куьг царна а тайра, церан чо-мас адам куьйгана а тайра. ДӀаволавелира ГӀани, ишарца со тӀаьхьа а вехна. Ӏоман го тосуш, чухчарна тӀе вахара ГӀани. Кога буьхьиг берда голанех гӀортош, куьйгийн пӀелгаш херонех туьйсуш, чухчарна кӀел вахана, кхоссалуш гучура велира ГӀани. Изза дира аса а. Чухчарин тӀехьарчу мокхаза бердаца чухчарин хиш хьулйина хьеха бертиг яра. «Некъ бовзалахь», – мохь хьаькхира ГӀанис. Хьеха вуьйлира ГӀани, цунна тӀаьххье со а. Хьалха санна, хьеха пенаца терхи а карийра, терхи тӀехь кӀожам а карийра, кӀожамах хаьштиг а тардира. ХӀара хьех вукху хьехал готта яра, амма охьадехьа ца дезаш, дӀавахалора. Некъ шалха оьккхучохь хьалха санна аьтту агӀо лоцура ГӀанис. Дуккха а некъ бира. ТӀаккха дийна серло гучу а елира, тхойша хьехар ара а велира. Кхаа лома юкъара ваьлла, царех къилбехьарчу лома къилбехьа басенца вара тхойша хӀинца. Хьалха дӀахьаьжча, цхьалха лаьтташ гуш зоьртал лам бара. БӀаьргана лаца цхьа кӀайдарг йоцуш, юькъачу хьуно хьулбина бара и лам. Кхечу лаьмнашна тӀе а ца гӀерташ, амма уьш шена тӀе а ца дуьтуш, шен цхьааллех кхачо йина, маршо йоьхкучу дукхаллел маьрша цхьаалла толийна лам бара и. «Салам ду хьоьга, туш лам!» – мохь туьйхира ГӀанис. «Хьоьга, хьоьга, хьоьга, лам, лам, лам!» – аьлла салам ийцира ломо. Сецира тхойшиъ. КӀеззиг садаьӀира. Цигара дӀа кхокхамасара некъашца чӀожа чу воьссира, къаьхкинчу эмалках догӀу готта аьхка хадийра, гилберза некъаца туш лом баса хьалатасавелира. Кондарша яраш букъ бина къайлабаьккхинчу некъахула вахана, хьеха готтачу бертиге дӀахӀоьттира ГӀаний, сой. Кол хадош, ер йижош бертиг паргӀатъяьккхина, ГӀанис дехха цхьа шабарш динчул тӀаьхьа хьехавелира тхойша. Хьех лекха а, шуьйра а яра. Цхьана пенаца леррина нисдеш дӀаоьхкина массо а тайпа герзаш, вукху пенаца дӀатардина кхозуш къонахий, мехкарий, тӀеман барзакъ. Чукхета серло кӀезиг елахь а, хьехахь бодане дацара. Баьрччехь тӀулга пенах даьккхинчу доккхачу корах бӀаьрг кхийтира сан, амма иза цӀестан неӀарца къевлина дара. Шеко йоцуш, цунна тӀехьа а чоь яра. ТӀулга миндар тӀе охьахиъна, дехха къамел дира соьга ГӀанис. И къамел сан тептар шолгӀачу декъехь дӀаяздина ду, ткъа сан тептар шолгӀа дакъа туш лом хьехахь ду. Некъ дика хуьлда хьан, къонах, соьгара салам-маршалла ло туш ломе бирзинчу къонахашка. Иштта чекхделира Абу жайна тептар.